ဒီနေ့ကျွန်တော်နှုတ်ကပတ်တော်တော့ဘာကြောင့်ပြင်ဆင်ထားလဲဆိုရင်ဖျားသခင်နှိုးဆော်တဲ့အရာဖြစ်တဲ့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နှင့်ဝေကြီးအကြံပြုသူဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့မှာဝင်ခါကြပါတယ် Holy Spirit and Financial ဒါမှမဟုတ် Holy Spirit and Financial Advisor ကျွန်တော်တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နှင့်ဝေကြီးအကြံပြုသူ No, General D. Yaleo, Alamo Dima, to what no word or can use it, eh? General Ned to do. General Ned to do. Pay you to armless or ye. Tomoya, can ye send him? Anga send him. Chamuga, Yanin Yarin, a group you go, Nadi Tokchin, cut to are you? အေဂုရုပြည်၌ရှိတော်သူတို့၏တာဦးများနှင့်တရိစံတို့၏တာဦးများအပေါင်းတို့ကိုတန်ခတ်၍အေဂုရုပြည်၏ဖျားတို့ကိုတရားစီရင်၏ငါသည်ထာဝရဖျားဖြစ်၏ကျွန်တော်တို့အခုဒီကဘာကြီးမှာယနေ့ရင်ဆိုင်နေရတဲ့အဖြစ်ပြက်ကြီးဟာဖျားသခင်ဟာအေဂုရုပြည်ရဲ့ဖျားကိုတရားစီရင်နေခြင်းဖြစ်ပါတယ် Egudu Sure Kama is really to do Egudu, General Rutado, Iloka. Diloka a Pia Bale. Diloka a Piaro, Ludi Dini, Adiga Shanida, Pia the Kim Hobau, Ludi Adiga Shanida, Passanjabare. Dalam Dini a Gia Papilla Les Ro, Wijine Patate, Judgment, Kabau, Yaulari. Yamama needed to alim Yamamulu with the Mekabamale. To see a mood to yell out. Nale yard. See why he looked at Long Ash and GD. Community ran it to be so, no? Oh, Nale, the truly. Through Joni yard. Oh, God, do I let any yai come move out? Nale. Tamele di yaha, de de de. Tame, now lame, a chainima, now lame, calarima. Oh, we do. A chat day. We chin a patate. Get Siwa Kasai Muji, Siwa Yi Kapo Noti, Kasai Muji Yau Labu, she is Rajanoru, Tiare. But D Yaboma, General Juicha by Winshiwai. D Yaboma, General Tarong Abuamanga, Pimakambu. Diniari don't alum yaume. Taro Kurai, Juicha by Win, Shibare. To the peer, time need to be ha. Time need to be ha. Wicked leader, look your day. Chance are my pyome so ye. Ah, hello, your shimbian. Jezebelane, ah, hat, oh, so de kima. Time dima by your lalis raw, a sa combaz in your lie. Time dia luriga ziwayara. We zit and buri ha, we cheat and buri ha. Ned worry at what? Ziwayara, a chat de pilari. Ajan is raw. Time be go, oh, so de shimbian ha. ဖျားရဲ့အလိုတော်နဲ့မညီတဲ့အခါမှာတိုင်းပြည်ရဲ့ဖိုင်နန်ရှယ်ဝေးကြီးဟာစပြီးတော့ခရိုက်စစ်ဖြစ်လာတော့တယ်ဒီပုံစံမျိုးဟာကျွန်တော်တို့ကမ္ဘာမှာလေလွန်ခဲ့တဲ့နိုဝင်ဘာဒီဇင်ဘာဇန်နဝါရီကဒီဝိညာဉ်တိုက်ပွဲကြီးကိုကြုံခဲ့ရတယ်ကမ္ဘာရဲ့အင်အားကြီးတဲ့နိုင်ငံဖြစ်တဲ့ယူနိုက်တက်စတိတ်ကလည်းနိုင်ငံဟာဘယ်သူဆက်ဦးဆောင်မှာလဲဆိုတော့အကြက်တဲဟိုသူတို့ရင်
Taro winyanone piyata kinye a jam beijing piyata kinye no gabadoy a lurogo lime dugo through lojinge jar. A metapamale ludasuraro along a winyanone biwa jaram hopu. The pamale a halu shambiyingo luria downsula jar. Nangama the gego piyaya tamatiane mnide ubridine sapiro nangango sala usangwabu to it. Tiao downsula jar. ဒီလိုအပြောင်းလဲဖြစ်လာတာ ਨੇ အမြတ်တိုင်းပြည်ဟာလေဘာစပြီးတော့ crisis ဖြစ်လာလဲဆိုရင်ငွေကြေးစီးပွားဆိုင်ရာနေပယ်မှာစပြီးတော့ attack စရောက်လာတော့တယ်အာဟတ်အုပ်စိုးတဲ့အခါမှာတိုင်းပြည်မှာ
အကယ်လို့များသာဖရာနမိတ်လက္ခဏာလုတ်ပြီးအကယ်လို့များသာလူတွေဟာဖရာဘက်ကိုပြန်လှည့်လာမယ်ဆိုရင်တော့အပြောင်းလဲပြန်ဖြစ်ပါတယ်။ဟိုဘယ်တော့မှမပြောင်းလဲနိုင်တော့ဘူးလို့ကျွန်တော်တို့မဆိုလို့ပါဘာလို့လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့နေရစဉ်ကြားနေရတဲ့ ဘယ်တော့မှမပြောင်းလဲနိုင်ဘူးလို့ကျွန်တော်ကမဆိုလို့ပါဘာလို့လဲဆိုတော့ဟေဇကိမင်းကဖျားသခင်ကပြောတယ်မင်းဟာတေလူဖြစ်တယ်မင်းဟာတေနာဆွဲတယ်မင်းဟာတေမယ်လို့ပြောလို့ဟေဇကိကဘာပြောလဲဆိုတော့ကိုရောဆိုပြီးတော့ဖျားသခင်ထံသူပြန်လှည့်လာတယ်ဖျားထံကိုပြန်လှည့်တဲ့အတွက်ဟေရှာယကနောက်တစ်ခါပြန်ပရောဖက်ပြူလာတယ်အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့မင်းတို့ဖျားအသက် 55နှစ်ဆက်ပြီးတန်တန်းတိုးပေးတယ်ဒါကြောင့်ဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ကမ္ဘာမှာတကယ်လို့ကမ္ဘာဟာ currency ဟာ တကယ်လို့ judgment ဖြစ်တယ် စီရင်ခံရတော့မယ် ရိုက်ခတ်ခံရတော့မယ် ဆိုရင် ကမ္ဘာတစ်ခုလုံးရဲ့ ငွေကြီးအားလုံးက အရိုက်ခတ်ခံရတော့တယ် ကမ္ဘာကြီးကဘယ်ကိုဥတီလာလဲဆိုတော့ ကမ္ဘာကြီးဟာ နောက်ထပ် transition တစ်ခုကိုပြောင်းသွားတဲ့ခေတ်ကိုရောက်နေတယ် ဒါမဲ့လဲ လူတွေကဖျားဖက်ပြန်လှည့်တယ် နိုင်ငံဟာဖျားဖက်ပြန်လှည့်တယ် ဖျားသခင်ကနိုင်ငံမှာခေါင်းဆောင်အပြောင်းလဲတွေပြန်လုပ်မယ် ဖျားသခင်ဟာနိုင်ငံမှာနိုင်ငံဟာဖျားကိုနောင်ထရတယ်ဖျားသခင်ထံပြန်ရောက်လာတယ်ဒါမဲ့အဲ့ဒါတွေကတော့မျှော်လင့်စရာရှိတယ်အပြောင်းလဲเนาะဒါမဲ့အဲ့ဒီအလယ်မှာကျွန်တော်တို့ကရောငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဘုရားမှာဖျားသခင်ရဲ့တမန်တရားနဲ့အလိုတော်ကိုနားမလည်လို့လုံးဝမရဘူးအဲဂုတုပြည်ကြီးကဖာရောရဲ့အုပ်ဆိုးမှုကြောင့် ဣသရေလကိုနှိမ့်ဆက်ညှဉ်းပန်းမှုကြောင့်ဣသရေလကိုမှတ်လွတ်ပေးတဲ့အတွက်ကြောင့်အဲဂုတုပြည်ကြီးဟာဘာဖြစ်ခံရလဲဆိုတော့ဖျားရဲ့စီရင်ခြင်းရောက်လာတယ်တနိုင်ငံလုံးပြောင်းဆန်သွားတယ်မောရှေရောက်လာတယ်အချိန်မှာတနိုင်ငံလုံးဒုက္ခရောက်တယ်တနိုင်ငံလုံးရဲ့စီးပွားတွေရန်တရားကြီးအကုန်ရပ်တန့်သွားတယ်အားလုံးကြက်တဲခက်ခဲသွားတဲ့အချိန်မှာဘာဖြစ်တော်လဲဆိုတော့အဲဂုတုပြည်မှာရှိတဲ့
dilo gabama crisis takae ko kaso ji yai khat de a chain ma ba twi ya le so a pit shi de tu ri ye si sain ha phyaw mat de tu ri ye lat the ko pyaung twa de a deibe ya ba le loka tha ri ye pai sai mu si bwa a ya khat thing ha si yin khan ya de pho nat khan ya de so ra wo chanar lu myin ya de a ku du pi du pi tha ri ye long ngan ni pho nat phyat si khan ya de ma a ri chain ma ga ro ba twi ya le so ro ma taya de tu ri ye ဥစ္စာ တွေ ထိုး နှက် ခံ ရ ပေမဲ့ ဖြောင်း မတ် တဲ့ ဖျား ရဲ့ ပဒိန် ညင် တဲ မှာ ရှိ တဲ့ သာ သမီး တွေ ရဲ့ လက် ထဲ ကို တော့ ဒီ ကြွယ် ဝ ခြင်း တွေ ရာ ပြန် ရောက် လာ တယ် အဲ့ တင် ဘာ နား လည် ရ မလဲ ဆို တော့ ဒီ နေ့ ရက် ကာလ ဟာ ကြောက် ဖို့ မဟုတ် ဘဲ ਨੇ ငါ ကောင်း ကြီး ရ ဖို့ ဖြစ် တယ် လို့ နား လည် ရ မယ် ဒီ နေ့ ရက် ကာလ ဟာ ကြောက် ဖို့ မဟုတ် ဘဲ ਨੇ ငါ ဘဝ ကို ဖျား သခင် ဟာ တခါ မှ မ ကြား ဘူး တဲ့ အပြောင်း လဲ တွေ လုပ် တော့ မယ် လို့ နား လည် ရ တယ် General Dine Kalama, Papu Nale Lavides, or Financial Patapiro. General Adwa, Palu Lales, Roche, Advisor Lulare, Counsellor Lulare. A Diniali Major, Totan, Nase, and Nessa Shiku, Sachi Zija. Totan, Nase, and Nessa Ship. Totan, a Kanji Nase, a Kangi Sashim, Abjade. ရောက်ပြီဆိုရင်အတူဖတ်ရအောင်နော်အကျံရှိတော်သူသည်သူတစ်ပါးနဲ့တိုင်ပင်လင်အကျံထမြောက်တတ်၏ကောင်းသောတိုင်ပင်ခြင်းရှိမှသာစစ်မှုကိုပြုရမည်အကျံကျွန်တော်တို့ရဲ့ advisor ကျွန်တော်တို့မှာ counselor လို့အပ်တယ်ဒီ counselor ရှိမှသာတိုက်ရမယ်
Ahithophela ဆိုတာကျမ်းစာတွေမှာ counselor ပဲဒါဒါဝိတ်တို့အဘိဒီပါလေဒါဝိတ်တို့ဒီဒါဝိတ်ရဲ့တာအဘရှလုံတို့နေရမှာ counselor က advisor ကဘာလို့လဲဆိုတော့ Ahithophela လို့ခေါ်တယ်ဒါပေမဲ့ကျမ်းစာတွေမှာရှိတယ်ရှင်ဘုရင်ရဲ့နောက်ွယ်မှာ counselor တွေရှိတယ်အမအာဟက်ကိုအဓိက advice လုပ်တဲ့သူကဘာလို့လဲဆိုတော့ယေဇဗေလဖြစ်တယ်တချို့သောသူတွေကလည်းဘေး counselor တွေနဲ့တွားကြတယ်ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ counselor တွေကမိစ္ဆာ prophet တွေอิสราเอลနိုင်ငံမှာလည်းသူ့ရဲ့ကောင်ဆလာရှိတယ်သူတို့ရဲ့ကောင်ဆလာကဘယ်သူလဲဆိုတော့ဖျားသခင်ရဲ့ prophet ဖြစ်တဲ့ Elisha ဖြစ်တယ်သူတို့နေ့ရက်မှာသူတို့ကအားပြိုင်ရင်ကို့အရေးချင်းနဲ့ပဲကို့မသွားအောင်နှလုံးအင်အားလက်အင်အားခန္ဓာခွန်အားနဲ့ပဲသူတို့မတိုက်ဘူးလက်နဲ့အင်အားနဲ့ပဲသူတို့မတိုက်ဘူးနိုင်ငံတနိုင်ငံကိုသူတို့ invade လုပ်တော့မယ့်အချိန်နိုင်ငံတနိုင်ငံကိုသူတို့ဝင်သိမ်းတော့မယ့်အချိန်ဆိုသူတို့မှာဘာတွေရှိလဲဆိုတော့ advisor တွေရှိတယ်အဲ့ဒီ advisor တွေကဝိညာဉ်လောကနဲ့အဆက်အသွယ်ရှိတဲ့ advisor တွေ။ကောင်းကင်လောကနဲ့အဆက်အသွယ်ရှိတဲ့ advisor တွေ။မတရားတဲ့သူတွေရဲ့ advisor တွေကဒုတိယကောင်းကင်ကစာရန်မာနဲ့ရဲ့ကိုယ်စစာရန်မာနဲ့ရဲ့ကောင်းကင်တမန်တွေနဲ့အဆက်အသွယ်ရှိတဲ့စာရန်ရဲ့ကိုယ်စလေတွေကမတရားတဲ့ရှင်ဘုရင်ရဲ့အကြံပြုသူတွေ။ဒါပေမဲ့ဖျားနဲ့ဗဒိန်ညင်ဖွဲ့ထားတဲ့ဣတရေလတိုင်းပြည်ရဲ့အကြံပြုသူတွေကြတော့ဖျားသခင်ရဲ့ prophet တွေ။ဒီအရာကိုဘယ်နည်းရမှာအဓိကတိတာထင်ရှားစွာတွေ့ရလဲတွေ့ရလဲဆိုရင်အီလီရှေပရောဖက်လုပ်တဲ့ကာလမှာတွေ့ရတယ်ဣသရေလရှင်ဘုရင်ကိုအီလီရှေကဘင်ဟာဒတ်ကဘလို့စစ်တိုက်မယ်ဘလို့ဗျူဟာနဲ့လာပြီးဘေးလမ်းကြောင်းကလာမလဲဘင်ဟာဒတ်မီတင်မှာဆွေးနွေးသမျှအရာအလုံးအီလီရှေကဝိညာဉ်နာနဲ့ကြားပြီးတော့ဣသရေလရှင်ဘုရင်ကိုအမြဲတမ်းသူကအကြံပေးတယ်ဒါကြောင့်မလို့ဘင်ဟာဒတ်ကစိတ်ဆိုးပြီးတော့အီလီရှေကိုတအိမ်လုံးပတ်ဝိုင်းလာပြီးအီလီရှေကိုလာဖမ်းတယ်လာဖမ်းတဲ့အခါမှာလည်းဖမ်းလို့မရဘူးဒီမှာဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့တိုင်းပြည်တွေကိုဥဆောင်တဲ့ခေါင်းဆောင်တွေရဲ့နောက်မှာလည်းဘာရှိတယ်တွေ့ရလဲဆိုတော့ advisor တွေ counselor တွေရှိတယ်ဆိုတာတွေ့ရတယ်ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့ဒီနေ့မှာကျွန်တော်တို့ရဲ့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဖခင်ဟာကျွန်တော်တို့ရဲ့အဓိက advisor အဓိက counselor ဖြစ်တယ်ဘလောက်တောင်မှအရေးကြီးလဲကျွန်တော်တို့ရဲ့ငွေကြေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘလောက်တောင်အရေးကြီးလဲဆိုတာကိုကျွန်တော်ဒီနေ့မှာအဲ့ဒါလေးကိုဦးစားပေးပြီးဝင်ငါကျင်နေကျွန်တော်လက်တူဟေရှာယအခန်းကြီး7အငယ်2ကိုကြည့်ပြပါဟေရှာယ7အခန်းငယ်2ထာဝရဖျားယူဝိညာဉ်တော်ဤဟူသောဉာဏ်ပညာကိုပေးသောဝိညာဉ်ကြံစီတက်ဆွမ်းနိုင်သောအစွမ်းတတ္တိကိုပေးသောဝိညာဉ်ထာဝရဖျားကိုတိ၍ကြောက်ရွံ့သောသဘောကိုပေးသောဝိညာဉ်တော်သည်ထိုသူအပေါ်မှာကျင်းဝတ်တော်မူလိမ့်မည်။အဲ့ဒါတော့ယေရှုအဓိကပြောတာပါ။ယေရှုရဲ့အပေါ်မှာကျင်းဝတ်မဲ့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ dimension 5မျိုး။ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ dimension 5မျိုး။တစ်ခုကတော့ထာဝရဖျားကြီးဝိညာဉ်တော်လာမယ်တဲ့။အဲ့ဒီထာဝရဖျားကြီးဝိညာဉ်တော်အောက်မှာအလုတ်လုတ်ပုံနောက်ထပ်6ခုခွဲထွက်တယ်။စုစုပေါင်းဒါကြောင့် 7 dimension လာတယ်။ထာဝရဖျားကြီးဝိညာဉ်တော်ကျင်းဝတ်လာမယ်။အဲ့ဒီဝိညာဉ်တော်ရဲ့အောက်မှာနောက်ထပ်6ခုပေါ့။အဲ့ဒါဘာလဲဆိုတော့နံပါတ်1ကတော့မြန်မာကျမ်းစာမှာတော့ဉာဏ်ပညာကိုပေးသောဝိညာဉ်။အင်္ဂလိပ်လိုပြောမယ်ဆိုရင်တော့ spirit of wisdom အင်္ဂလိပ်လိုပြောရင် wisdom နံပါတ်2ကတော့ကျန်စီတက်ဆွမ်းနိုင်သောအစွမ်းတတ္တိကိုပေးသောဝိညာဉ်ဒါမြန်မာလိုမှာနံပါတ်1ပေါ့ကျန်စီတက်ဆွမ်းနိုင်သောအစွမ်းတတ္တိအင်္ဂလိပ်လိုမှာတော့အဲ့ဒါကပါလဲဆိုတော့ understanding counsel might သုံးခုရှိတယ်မြန်မာလိုကပေါင်းရေးလိုက်တာတစ်ခုကနားလည်သဘောပေါက်ခြင်း understanding နောက်တစ်ခုကတော့ counsel အဲ့ဒါကတော့ပါလဲကျန်စီတက်ကျန်စီခြင်းအကြံပေးခြင်းကျန်စီခြင်းနံပါတ်3ကတော့ဗာလဲ might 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 အဲ့ might ကတော့အစွမ်းတတ္တိတကိုးဖြစ်တယ် power ဖြစ်တယ် spirit of might လေးခုရှိပြီ spirit of the lord ထာဝရဘုရားကြီးဝိညာဉ်နောက်တစ်ခုကတော့ဉာဏ်ပညာကိုပေးတဲ့ဝိညာဉ် spirit of wisdom နံပါတ်3ကတော့ spirit of understanding နံပါတ်4ကတော့ spirit of counsel နံပါတ်5ကတော့ spirit of might နံပါတ်6ကတော့ဗာလဲဆိုရင်နောက်နံပါတ်6ကတော့မြန်မာကျမ်းစာနဲ့ထပ်ဖတ်ရအောင်ထာဝရဘုရားကိုသိ၍နံပါတ်6ကပါလေသိတာဘုရားကိုသိတာအဲ့ဒါပါလေဆို spirit of knowledge နောက်တစ်ခုကတော့ knowledge နံပါတ်9ကတော့ပါလေဆိုရင်က
ကျောက်ယွန်းသောတဘောကိုပေးသောဝိညာဉ်တော်ဒီဟုတို့ဝိညာဉ်တော်တဲ့ကျောက်ယွန်းသောတဘောကိုပေးတာဖခင်ကိုကျောက်ယွန်းတဲ့တဘောကိုပေးတာအဲ့ဒါတော့ spirit of fear of the lord ထောက်ရပြအောင်ကျောက်ယွန်းတဲ့တဘောဒီခုနှစ်ခုရှိတယ်အဲ့ဒီခုနှစ်ခုဘယ်သူ့ဘောမှာချိန်ဝတ်မယ်လို့ပြောလဲဆိုတော့ယေရှုအပေါ်မှာချိန်ဝတ်မယ်ဒီခုနှစ်ခုอ่ะဒီနေ့မှာသင်နောက်ဆုံးသောကာလမှာပတ်စံမယ်ရှိလို့မရဘူးနောက်ဆုံးသောကာလမှာ ပိုင်ဆိုင်မှုပဲရှိလို့မလုံလောက်တော့ဘာဖြစ်ဆိုဒီနေ့နောက်ဆုံးသောကာလမှာကိုရိုနာဗိုင်းရပ်စ်အခုဖြစ်လာကြတဲ့ကနေရင်ဆိုင်ရတဲ့ပြဿနာကိုလောကီပညာလည်းမဖြေရှင်းနိုင်ဘူးဖြစ်ကာကွယ်ဆေးလည်းသူတို့မထုတ်နိုင်ဘူးထုတ်တော့ထုတ်တယ်မထိန်းနိုင်ဘူးထုတ်တော့ထုတ်တယ်ဒါမဲ့ယောဂါမြူထိတ်ဖြစ်တယ်ယောဂါတတိပြောင်းပြောင်းသွားတယ် မကာနိုင်ဘူးဖြစ်နေတယ်စီးပွားရေးတွေကိုဒါတွေကိုဘယ်လိုပြန်ပြီးတော့ရက်စတောပြန်ဖြစ်အောင်ပြန်ပြီးတော့ပြေလည်လာအောင်ဘာဆက်လုပ်ရမလဲလောကီပညာလည်းမထိနိုင်အောင်ကမ္ဘာနိုင်ငံကြီးတွေကဒါကြီးကိုမထိနိုင်တော့နိုင်ငံတွေကတိုးရစ်တွေကိုလည်းလက်ခံလို့မရအောင်ကမ္ဘာကြီးမှာဘာဖြစ်လာလဲဆိုတော့ဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့လောကီပညာဟာဒီနေ့ကြုံနေရတဲ့နောက်ဆုံးသောကာလရဲ့ပြဿနာတွေသူတို့မထိနိုင်ဘ
ye kasai muji ha. To yoti ye yau lama. Dine siwa asempi ni de nauni ma deng so biro alonga palowa mandro mati lo. Alum yu jai ka muji de a kabao yau lale. Alilu ni yama loki pinyale matei naimu. General letema shi de yari gale malum laudo. Is shamarimu ma sa kamba jim shite kama. A dish shaker look your head. We should say, Gordon, you can't alone me with Uyari. Tame Eli Shay, a prophet, you jet on we the jaggo, sent a copy and well, Uyala. Tame a song, we should say, go, me count along with me a congo be with Aroma, we should say, be at it. Siriga, throw let him a person, Machida Moshide, Tame Shia person, Pama will Lumayara. Arabales or definition crisis yowlai. Currency crisis yau lai. Let him ask you, Bahama will lumia ripilla. And a bale is raw. Now, so no calama, let him ask you, dale a pimodo. Now, so no calama, palau chanda leale a pimodo. Now, so no calama, logi pinale a pimodo. Now, so no calama, a pia, tension or winning of your life. Eight tension or winning of papi les or di conam you be the spirit of the law, tarapia winning. Any winning my papa lesro, Pinya bare, Nalera bare, Jensi da bare, Taswana in a bare, a tipinya bare, Payao, Jauyun Jim bare. D conamio, Dinitino Dinima Shimbiati. Now Dinitino Gonsendi, Tanshino winning on it. Weji a champutu. Winning no Payaha, General Ruye, Weji Sanya, a champutu pity. A general wisdom. Knowledge and wisdom and understanding ha di tong ku a di dai yoy yoy le phat yin ta khu de lo be myama lo so nyan pinya be bo myama lo so pinya be myama lo so nyan be da ba mae le english lo ma jaw le tu sa long le ya tong long kwe ne tong khu kwe ne da ba a la yu chan a thwe thu kwe pya pi lo shin sia ma lo bu da let twi ni sin shin tan ni de bwa ma chan lo na le nai ne no da ba mae chan lo di ni u sa pay pi twa chin da lo counsel Spirit of Counsel. General Bale, GNC, Taswan Nindo, Aswan Dati. Eta Kuye, now the Kujano, Tajana Dinia, Spirit of Might, Taswan Nindo, Aswan Dati, Arabao Buraliso, Paytachin of Bura. Taswan Nind, Aswan Datiso, Arab Paytachin, Anointing Gubura. Power Gubura, Ability Gubura. Counsel General, General Rugo, Achambira. A Dina Kuga. General Dinema, Uzabi Vishinwame, Yapje. That's how General Pio Twajam is we. General to do Counsel, Surao Council, it does see, eh? Spirit of Counsel. Jan CJ. A champ you do, Counselor. Number Ara, General Patama, Paima Shinwame. Dudia Paima, Spirit of Might. That's one nine, though, as one that. D
တန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကငွေကြီးနဲ့ပတ်သက်ပြီးလမ်းပြလာတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကအနာရီငိမ့်နာရီတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကတကူပြတာရီတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကရေပေါ်လမ်းလျှောက်တာရီတန်ရှင်သောဝိညာဉ်တော်ကအေးဝင်ကလေးတရားဟောတာရီအဲ့ဒီနေပယ်မှာပဲရက်သွားလာဆိုဝိညာဉ်တော်ကအဲ့လောက်နဲ့မရက်သွားဘူးဝိညာဉ်တော်ကငွေကြီးနေပယ်မှာလေဖိတ်သိမ့်တယ်လမ်းပြတယ်ဆိုတာကျွန်တော်ဒီနေ့မှာ
26 မှာ အခိုင်ငင် 1 မှာ Abraham letter to be night people, as a combajin madaba, not the man as a combajin sheep and the period. Payola Vilakabama, financial crisis yoga. Weiji never the day, Jetana yoga. Edilo yoga jima, is at the Filati Minji, Abimelan Nia, Giram Yodu Dwali. Payo to Dwales Raw, Giram Yodu Dwari. Do ye a pay letter to my Ijiku Dwari, do let her marrow. ကေရာမျိုးသွားတယ်အဲ့လိုသွားတဲ့အချိန်မှာအငင်းနဲ့မှာထာဝရဘုရားဒီသူ့အားထင်ရှားပြီးတင်းဒီအဲကူတူပြီတော့မသွားနဲ့သူတတိယသွားမှာဆိုလို့သူ့အဖေတော့မှာဖြစ်သွားလဲအီဂျစ်ကိုသွားတယ်ဒါပေမဲ့မင်းကတော့အီဂျစ်မသွားနဲ့အခုမင်းပြောင်းလာတယ်ကေရာမှာပဲဆက်နေဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ခေါင်းပါချင်းရိုက်ခတ်လာတယ်အဲ့ဒီခါမှာဘာပြောလဲငါပြောလက်တန်တော့ပြင်လိုက်နေလို့ယခုအီပြင်လိုက်တဲခုယူနေလို့ ဒီမှာပဲဆက်နေတယ်ဖီလတိပီဂေရာမှာပဲတင်းပတ်မှာငါနေပြီကောင်းချီးပေးပြီအเจ้าမူကတင်နဲ့တင်းအမျိုးနွယ်အာအီပီရှိသမျှကိုငါပေးပြီအတင်းအဖအာဗြဟံအာငါချိန်ဆိုတော့တကားရှိတဲ့အတိုင်းငါပြုတ်ဒီမှာဘာတွေ့ရလဲဆိုတော့အိဇက်ကိုဖျားသခင်ဟာသူ့ရဲ့ငွေကြီးနေပင်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘယ်ကိုပြောင်းရမယ်ဘယ်မှာနေရမယ် ဘယ်မှာမွေးမြူရေးလုပ်ရမယ်ဘယ်မှာဘစ်စနက်လုပ်ရမယ်အတိအကျဖျားကသူ့ကိုအဒ်ဗိုက်စ်လုပ်တယ်တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကကျွန်တော်တို့ရဲ့ငွေကြီးနဲ့စီးပွားလုပ်ခြင်းပါလေစိတ်ဝင်စားတယ်အမှုတော်ဆောင်ပဲစိတ်ဝင်စားတာမဟုတ်ဘူးတရားပနာသွားဟောရမယ်အေးဝင်ကလေးဘယ်မှာပဲလုပ်ရမယ်စိတ်ဝင်စားတယ်ဘုရားမဟုတ်ဘူးအဲ့ဒီဘုရားသခင်ကစီးပွားရေးလုပ်တာကိုလည်းသူအဒ်ဗိုက်စ်လု
တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကကျွန်တော်နဲ့အတူတူတမန်တော်ဝိတုအခန်းကြီး16ကိုကြည့်ရအောင်တမန်တော်ဝိတုအခန်းကြီး16အခန်းငယ်အငယ်6ကိုဖတ်ရအောင်တမန်တော်16အခန်းငယ်6မှာဖြူကြီးပြည်ဂလာတိပြည်ကိုရှောက်သွားပြီးမှအာရှိပြည်၌နှုတ်ကပတ်တရားတော်မဟောစီခြင်းကတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်သည်မြစ်တားတော်မူသဖြင့်ဘသူမြစ်တားလဲဝိညာဉ်တော်ကမသွားမယ့်နေရာကိုသူတိချတားတယ်မသွားနိုင်တဲ့အဲ့ဒီကိုဘာအတွက်တားတာလဲနှုတ်ကပတ်တော်မဟောဖို့အတွက်ဒီပြည်နယ်မှာတရားတော်မဟောနေတယ်ဘာလို့လဲဆိုအဲ့ဒီပြည်နယ်တွေ तू သွားရင် तू ဘာလို့ခံမလဲဆိုအသက်ခံမှာဒါဝိညာဉ်တော်ကြိုတားတယ်အဲ့တော့ဖယားကမသွားနဲ့ဆိုတော့သူစကားနားထောင်ပြီးဖယားရဲ့ advice ကိုသူနားထောင်ပြီးတော့သူဒီတိုင်းပဲနေလိုက်တယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာဖယားကနောက်ထပ်စကားပြောလာတယ်အငယ်6မှာညအခါပေါ်လူဒီဗျာဒိယူပါယုံကိုမြင်ရ၍မာကီဒေါနီလူတယောက်ကမာကီဒေါနီပြည်သို့ကူးပါငါတို့မဆားပါဟုရက်လျက်တောင်းပန်၏။ဒီယူပါယုံကချက်ချင်းမရောက်လာဘူးဖယားကမသွားနဲ့လို့ပြောတဲ့အချိန်မှာစကားနားထောင်တဲ့အခါမှာဖယားကနောက်ထပ်ယူပါယုံကိုပြန်ဖွင့်ပြတာစကားနားထောင်တဲ့အခါမှာသွားမယ့်နေရာကိုဖော်ပြလာတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒါကိုကြတော့သွားလို့ဖခင်ကဖော်ပြတာမဟုတ်ဘဲနဲ့ဘလို့ဖော်ပြလဲဆိုတော့ယူပါယုံနဲ့ဖော်ပြတာအငယ်30မှာထိုဗျာဒိယူပါယုံကိုမြင်ရရင်မာကီဒေါနီပြည်၌အေဝင်ဂီလိတရားကိုဟောစီခြင်းကသခင်ဖခင်သည်ငါတို့ကိုခေါ်တော်မူသည်ဟုငါတို့သဘောကျသဖြင့်ထိုပြည်သို့ချက်သွားခြင်းကချက်ချင်းရှာကြံလိမ့်ဤဖခင်ပေါ်လူဒီမာကီဒိုနီကိုသွားပါလို့စကားနဲ့မပြောဘူးဘလို့ပုံစံနဲ့ပြောလဲဆိုရင်ယူပါယုံနဲ့ပြောတယ်အဲ့ခါမှာ तू နားလေသွားတယ်ဩဖခင်ကငါ့ကိုဟိုတနေ့တုန်းကအာရှိပြည်ကိုမသွားနဲ့ဆိုတာတကယ်တော့မာကီဒိုနီကိုသွားစီခြင်းလို့ဖြစ်ပါသလားဆိုတာနားလေသွားတယ်ကြောင့်ဝိညာဉ်တော်ရဲ့အကြံပြုခြင်းကအရင်အရေးကြီးတယ်အဲ့ခါမှာမာကီဒိုနီကိုပေါ်လူရောက်တဲ့အခါမှာ
no tamu jije pit. Hong tari pion lede. Tongi mang lilo guavido, no tamu de picone, tamu de pion lede. Anima lidia sore and you'll be pion lede. A jije no tamu pitore, market don't eat hulo. Ewing gridiao, Uyoba taiko, there's a winyagate, but a mauzonje. Tahapa option is all. Winning or a champion, now good like him. May Paulugo, winning or a champura, ewing Lydia to a muro to a champure. Tabby men, now Sondo Kalama, the Pamacho, ewingly hojin a shidalu, the Pamacho, waiting nepe nego, Generuha. Ewing Lydia Ropia, a champion, wejaro, General Ona Neve, Chancia Melupia, Mabio, Tanshendo, winning or ha. Paulugo, ewing Lydia, a champion women. Is a guru, part of a champion, so see why ye ne but be a champion. Which is seaman gain but be a champion. Yatin Wama Palo Lesro, winning of Yalu a day. Partwale, Nayen, which is Osari, Maru Tinea Kalama, we ye ne but the bido, Napasalu Wamale. Diloveco vipsa like, a loady up your door like. A chinilic online, Pianpo, like Pian Pian Pian, Epuade Mabe, Lonely Charlie. Didn't Jenza Tilubure? No, but the Yaro go. A me, you be the Sagana town be the Ango desouted to guard it. Jopoma insulted to get to it. I mean, I know about Donne, a chamber pubene, insulted to what it, Neboma insulted to get to it. Mondain la may late time may leave him on nine lying in it. Neboma insulted to the appealing. Jopoma insulted to Yaro, kind can't you see me? Hello, no good but to my solo. Tasso ye, General Ruha. Ho, yoga, jang, nga, dilo pit wabjami, deep yet the najang, nabua, diel wabjami, hope yet the najang, padwala, deep yet the najang, padwala, jopoma insulted a poem, ho. Jopoma insulted a poem, jangzia, jamushu, lazia, jamushu, is save a piano. And in Wapalule, Payataki, a winning no yet, a champion look at it. Tanshino winning no lamp yajin, a yellow at it. So Abrahano is at Jaco do Suraga. Throw idea in it through low locator who Payataki, a winning no lamp yamud in a low locator. So a lonely patin jar to a Piatakin county people, Piatakin, Piatakin, a simple zebu. Alam is down can it. I mean, Pam Laluni Leso. Winning or lamp yabud, Nabuama, winning or lamp yaji, Luba las or a general midwaja. Po sora got dilu no sondo kalama, winning or lamp yaji, poor on lulare. Pulu labi who winning or lamp yaji. The is a ye come by a kalama, winning or lamp yaji in jaw, to palo little Eddie Gira Muma, music jay like that, Eddie Gira Muma, a satya, a pimpian bow. Do they young now, young name, mamma hope? Young now, young name, Mamu Kira Muma, music, Jira, a satia, Poppy, a young chanda, Lolo, Eddie Nanga, Pajin, Oma, Isaku, Manalu, Piane. Ah, Palanca, Jama, Ludi, Manalu, Pilas, or the net a dream of what young war. Panayoga, the net dream of pretty true, Lucian. The net a dream of it, he's son a lot dream of pretty true, Pilama. We know your Lambia Munakuchino, to outwar. Jeno Petro attention, a Jeno Vet Jonia Leo, look, Jonia, Saint Pedro, Maytime Twalam, Hobene. Not in a winning or yet a champion moon, winning or a vice loaching, my loan lures, but in Nalea. Now Pia Polu Lambiare, Isaac Lambiare, Abraham Lambia, Abraham Blue Lambiare. Abraham, may a good sheet and Yagani Bido. They a muta jim, Paupo, Ni Korean, and Pola being. Now Pianatan of Pido Dwallo. We need not a vice loaded Pido Dwall. Any advice could not on paper, young man. Tinga, county be me. They are county minglao, canado to sleep. They are pile, lumio bong, county yale. Eddie loop, wap yambo or two. Piani, blood on pure little. Minu can and be ordering at it. Ego do piani bido, upram yetting a chasey me. See, Abraham is a canat on jia. Abraham Lumuri name it tangy a cheap. A cool loss at Upretti Mayo, do you know? Sagana or a native object. Time a knit town gala, Jesupian Senai. Canon be ya, Upram ye, ho, but
Upramye ဆိုတာဒါတူရကီနဲ့ဒီအီရက်နေရာလောက်တိရှိဒါဆိုရင်အစ္စရေးကအခုကဒီမြေထဲပင်လယ် Mediterranean Sea ရဲ့တောင်လေးမှာတိတ်တိတ်လေးမြေပုံကြည့်ရင်အီရန်မြေပုံကြီးကအကြီးအစ္စရေးမြေပုံကလက်ညိုးထောက်ရင်တောင်မှလက်ညိုးနဲ့ဖုံးသွားလို့မမြင်ရတော့เนาะဒါကြောင့်ဘုရားသခင်ဒါမဲ့ကောင်းကြီးပေးမယ်တဲ့ဂရိပေးတာလေအာဗြဟံဘာလို့ວ່າလဲဝိညာဉ်တော်ရဲ့လမ်းပြမှုနောက်ကိုသွားရတယ်။ကျွန်တော်တို့ဘုရားမှာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်လမ်းပြခြင်းဘယ်လောက်တောင်ရည်ကြည်လဲ။ဒါမဲ့ကျွန်တော်တို့မေ့နေတာနောက်တစ်ခုရှိတယ်။ဘုရားသခင်ကဝိညာဉ်တော်နဲ့ပဲလမ်းပြတာမဟုတ်ဘူး။ဘုရားသခင်ကသူ့ရဲ့လူတွေအားဖြင့်သူ့ရဲ့လူတွေရဲ့ prophet future တွေအားဖြင့်တမန်ကျမ်းစာထဲမှာလမ်းပြတာကိုကျွန်တော်တွေ့ရတယ်။အဲ့ဒါဘယ်သူအသက်တာမှာတွေ့ရလဲဆိုတော့အီလိရှေရဲ့အသက်တာမှာအဓိကတွေ့ရတယ်။ကျွန်တော်အားလုံးပဲဓမ္မရာဆိုရင်စတုဒ္ဒဆောင်အားလုံးကြည့်စေချင်တယ်ဓမ္မရာဆိုရင်စတုဒ္ဒဆောင်အခန်းကြီး၄မှာအေမီရှေဖိတ်သိပ်ဆိုတာကျွန်တော်ဒီညမှာအားလုံးနားလည်စေချင်တယ်အခန်းကြီး၄အငယ်၁မှာပရောဖက်အမျိုးသားဤမယားတယောက်သည်အေလိရှေထံသို့လာ၍ကိုရော့ကျွန်ကျွန်မဤခင်ပွန်းတည်ပါပြီကိုရော့ကျွန်သည်ထာဝရဘုရားကိုယုံကြည်တော်သူဖြစ်သည်ကိုကိုယ်တော်တည်တော်မူပြီယခုမှအကျွေးရှင်သည်ကျမ၏သားနှစ်ယောက်ကိုကျွန်ခံစေခြင်းကလာပါပြီဟုကြွေးကြော်လေ၏အီလိရှေကလည်းတင့်ဖို့အဘယ်သို့ငါပြုရအန်တည်းတင့်အိမ်၌အဘယ်ဥစ္စာရှိသည်နည်းဟုမေးလင်ကိုတော်ကျမ၏အိမ်၌စီအိုးတစ်လုံးမှတပါအဘယ်ဥစ္စာများမရှိပါဟုပြောဆိုတော့အီလိရှေကသွားတော့အိမ်ကြီးချင်းရှိသည်များတွင်လက်တော်အိုးတို့ငားယူတော့များစွာသောအိုးတို့ကိုငားယူတော့အိမ်ကိုအိမ်တို့ရောက်တော့ကသားတို့ကိုခေါ်၍တကားကိုပိတ်ပြီးမှငားယူတော့အိုးများအထက်သို့စီအိုးအပြည့်လောင်းအောင်၍ထားလို့စီရင်သည့်အတိုင်းထိုမိမသည်တွား၍သားတို့သည်အိုးများကိုယူခဲ့ပြီးမှမိမသည်သားတို့နှင့်အတူအိမ်ထဲ၌ထိုင်အိမ်ထဲသို့ဝင်၍တကားကိုပိတ်လျက်စီကိုလောင်းလေ၏အိုးများ၌စီပြည့်သောအခါအိုးတစ်လုံးကိုယူခဲ့အောင်ဟုသားဆိုလျှင်အိုးလက်မရှိပါဟုပြန်ပြောသောစီသည်တန့်လျက်နေ၏ထိုမိမသည်လာ၍ဘုရားသခင်၏လူကိုကြားပြောလျှင်သူကထိုစီကိုတွား၍ရောင်းပြီးလျှင်အကျွေးကိုဆက်လော့ကျွင်းသောစီကိုအမိပြု၍သင်နှင့်သားတို့သည်အသက်မွေးကြလော့ဟုဆို၏ว่าอจุ้ยเนี่ยอโยตมีงวยจี้ขัดแค้นนี่แหละอโยตมีเดียวพญาทခင်เนี่ยหลูเนี่ย counselor พญาทခင်เนี่ยหลูเนี่ย advice จ้าบาผิดจ้าบาผิดตัวเลยส่วนดีอาจารย์ปุจินหาบาผิดตัวเลยส่วนดีอโยตมีอจุ้ยบัวเนี่ยลุหมอกตัวเลย professor อยู่อนาญิ้งบ่ไปลาราหมกตูบาต้วยยောက်ลาเลยส่วนงวยจี้เนี่ยปะตัดพี่รอตูพญาทခင်เนี่ยอโลรอบาเลยตูติจဖျားသခင်ဘာလို့စေခြင်းလဲဖျားသခင်ဝိညာဉ်တော်ထံဉာဏ်ပညာဖျားသခင်ဘလို့ဆုံးဖြတ်စေခြင်းလဲကျွန်တော်တို့ဟာဝိညာဉ်တော်ရဲ့လမ်းပြခြင်းဖျားသခင်သူ့လူတွေအားဖြင့်လာတယ်အဲ့ဒါကိုအီလိရှေအသက်တာမှာအကျင့်ချင်းကျွန်တော်တွေ့ရတယ်နောက်တနေရာလေးမှာကျွန်တော်ကြည့်ရအောင်အခန်းငယ်38မှာတပန်အီလိရှေဒီဂီလာဂါလာမြို့သို့သွား၍ထိုပြည်၌အစာခေါင်းပါ၏ဘာဖြစ်နေပြီလဲစာခေါင်းပါခြင်းဖြစ်တယ်ပရောဖက်အမျိုးသားတို့ဒီအီလိရှေရှိမှာထိုင်ကြစေပရောဖက်အမျိုးသားတို့ကကြီးသောအိုးကင်းကိုပြေး၍ဟင်းချက်လော့ဟုမိမိကြုံအားဆို၏တစုံတယောက်သောသူသည်ဟင်းသည်ဟင်းရွက်ကိုစွတ်ခြင်းကလေပြင်းသို့သွား၍တောနယ်ပင်ကိုတွေ့နေတောဘူးသည်ပိုက်နိုင်သည်များကိုစွတ်ပြီးမှထိုအဘူးမျိုးကိုမတိပဲဟင်းအိုးထဲသို့ခတ်လေ၏ဘာဖြစ်တော့လဲဟင်းအိုးစားအန်ဟုလောင်းပြီးမှဝိုင်း၍စားကြစဉ်တွင်အိုးဘုရားသခင်၏လူအိုးထဲ၌တည်ပေးရှိပါ၏ဟုအော်ဟိမစားနိုင်ပဲနေကြ၏အီလိရှေကလည်းမုံညက်ကိုယူခဲ့ဟုဆို၍အိုးထဲမှာခတ်ပြီးလည်းလူများစားကြဖို့လောင်းလို့ဟုဆိုတော့အိုးနိုင်ဘေးမရှိတော့ဘူးအီလိရှေကချက်ထားတဲ့အစားအသောက်မှာတော့အစိတ်ရှိတာတော့မှအဲ့ဒီအစိတ်ရဲ့ယောဂါရဲ့အကျိုးတက်ရောက်မှုကနေလွတ်မြောက်စေတဲ့နီလန်းကိုအီလိရှေလမ်းပြခဲ့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကသူ့လူတွေအဖြစ်ဘယ်လောက်ထိလမ်းပြလဲဘယ်လောက်ထိ advice လုပ်ဘယ်လောက်ထိ counsel လုပ်လဲဆိုလို့ရှိရင် virus တောင်မှကျွန်တော်ယုံကြည်အေးဒီရှဲတာဒီနေ့ရှိရင်ဟိုကာကွယ်ဈေးတောင်ထုတ်မလားမသိဘူးเนาะတို့မသိတာတော့အေးဒီရှဲတာဒီနေ့ရှိရင်အခုကเนาะဒီမှာအေးဒီရှဲတာရှိအေးဒီရှဲဒီမှာလေလူတွေအားလုံးက virus ဖြစ်ကုန်ပြီလူတွေအားလုံးကယောဂါတွေကူးစက်ကုန်ပြီလူတွေအားလုံးကအစိတ်တွေအား poison တွေဖြစ်ကုန်ပြီအမေအီလိရှေအိုးထဲမှာဘာထည့်လိုက်လို့ပြောလိုက်တာထည့်လိုက်တဲ့ဥစ္စာအီလိရှေပေးတဲ့ဥစ္စာသာရှိရင်နော်ဒီနေ့မှာဘာဖြစ်လဲမသိဘူးပြောလို့မရဘူး
Elisha da di ni shin ka kwe zee dong thwan thwan la ma. Prophet Elisha a phit. Tha ba le so lo phaya thakin yo win yin no ye lan pya chin. Naw ta niya ma chano be ma twi ya le so lo. Dhamma ya swi stotta song akhan ji 6 ma. Akhan nge tip ma ji ya. Akhan ji 6 akhan nge tip ma. Prophet amyo ta ru ga Corona atu yaku ni do ayat di jinyaung ba yi. Teru ba pyo le. Chanaru atu tu ni le aku di niya ain ya jin le de. A teru ba lou chin le so tacha niya ma pyaung chin ya. A chanaru di yoran mye na tu twa ba ya si. Tho ayat nai wan yue tita wo khop bi le. Ku ni sia bo lou pya si hu Elisha tan nai akwen taung ni twa cha lo hu akwen pi. Elisha wo akwen taung ne. Chanaru aku ni le niya jin le de. Jong nene jie de niya wo chanaru to pyaung a aw. Jong jie de niya ma twa bi ain sao ya aw. Yoram yet get the pack with general Pian Vido Anyama Tatao, Copido General, Ain Sao Yao, so we top your chima. Elisha, Hobby, Gaune, Tuaba. Tane could drop your chama gaunas or gaun, Elisha, the module. And yet, Toma, a chugale, Manyimane, and a prophetica, Alo, Elisha, wine biobi. General Townsu Biazi, Manyimane, Pabiole. Kuro Chununi, Chuaro Muba, who Taumani, not Tuami, who won candy a die. Nah, prophet dia, cenderung tidak kau ni niaru tua me, tapi tidak kau ni niaru cenderung bermu tua biasa ni. Cenderung aku ni ni niaru cendera bi, cenderung tu ada biro aku satisfy me biro, cenderung tidak kau ni nebe aku cek, cenderung ye teh aku cek, cenderung tidak kau ni jubayong ni aku tua rom, tidak kau ni nebe aku cenderung shui tua rom, tenu alam aku jubayong si mabe, tidak kau ni ministry aku sab biro me, tidak kau ni business aku tenu lawat me, tidak kau ni aku tua rom, tapi Prophet dia, cenderung dia cerai ni awak piau nama, dia cerai ni awak sabi kubiau nama itu tua macam cima, terus bahatau sulai so ini je, menyemah ni dah, bayi lekwa, jadi tuh besar payah lagi dah, menyemah ni, bah menyemah malah ini je natau ni, ke bahu menyemah je nala, tuh ada cia ini je menyemah sulu, ada bah piau le sulu sih, cenderung kuro kuro cunun ni cua rombu bahu tau mana ni, menyemah ni dah, jadi payah lagi, biro ma cenderung ni aduh cua bila. Tapi kau ni idea resi deh, tapi me terus tension do wujud no piwa deh, piat kins kah piu deh tu terus buat malu an deh. Cenop buat mal, wujud no ni piwa deh kau sang cenop lu an deh. Tension do wujud no ni piwa deh, piat kins ni atang jangan ini lu deh. Counsel advice ku cenop lu an deh. Tapi paman tak ke awam ni je, jangan ada mal awam ni timoti sura. Tubuat polusi, poluat timori awal asal pertama tersang dunia tersang teja apa sih? Yang kau ni advice dia ku pegi, ya ketinggalan tuan tengge. Nenye sini dia tinggi, tapi yang dulu dia ku apa itu ni? Mati memi, mabiu sih. Sekarang dia jin jin ya, bingung jin tu bau cincin, wujud tu bau cincin, senjaya jin ya mah, siung jidau tu lo apung dati ku piala tu kahre agung dina, atas itu dina poluga timori ku. Tajam timori ya, nenye ni mega church. Piyajang aji dego, usah awal itu tahu siapa yang pilih. Nenek lini, piyajin tu yang tahu. Cenaru apa mah balu ni dale? Di ni mah cenaru, luda yang gua cenaru apa? Piyajin lampia meno, hode. Ame tension do wujud no, piwale, mesui apaun dene, cenaru apa mah luat. Eri ateh mama wujud no ya tanjabi, cenaru gua dekai advice lo naime lampia bi naime, eli share cenaru apa mah luat. Ane ini saya tu bapio le, menyemar le. Kacau, nak sungguh kalama. Piyade kenga, si luar muzin melagi no iu jen popian. Tapi no iya alangku advice tu dia, tu mana nama tau? Nak sungguh no iu betul tu tu temori ne tu okay, bilat dua orang. Tapi terus temi dasu berkeri niya. Cenai tu dia agung tu kaya le. Bapio le, piyade cobio le, profaka cuma le. Tapi alangku alang nama tau, yang ni mizong, yang ni mizong, nala nama tau jauh. Kurang di mana tu ya le so ini, ini show lo tu dua, cenderung di dek kau ni ni aw piang jarau me, tapi me cenderung ni tu kurang macam jualu me ya, ane ini show ba, terus ni tu lay la pelu pebo, terus piang me ni ama ini show adu si pebo, ini show ye kau ni pejeng, ini show ye lambia je, adu si bo terus kodua jar ini show, ane akan ye lima, terus ni tu lay le I Jordan ni nado jauh doa ka, tapi Jordan ni kudu jauh bi, kudu sahmen ni awa jauh awi.
Yodoka, Babjidoriso. The dog, Koja, and I don't ain't help you who took the pinu through Sakobi. Along a toja, along a joan jabida. Tine penepata be Elisha, but joan, Yeshus, or no joan drama, Yeshua let the matas or Elisha let the matamo, Elisha let the ma. Let the master to let the mapping yard to me. I thought let the maro, pipe your ain salt dane, the dark hole day. So me pinya akonde. Angen ngama te yao do tu di kong sendwe. Te yao balu bide, u kong lai bi. Ay lo kong ni de ching ma babi de. Jire du pasen cha yi. Ku jire gu pasen cha bi. Pasen ya te ku wei shi da. Da mo le ay pasen du lu da. Hu lo lo se, du ain sao bu. Du a pinya shi bi. Du ma vision le shi. Du ma Sau me pinya shen le shi, yuba yon le shi. Kata ga, sau me pasen ga, ya zong diyao do amalu ma be. Te anaga ye vision. Te mwa ye ngwejip si man ke, amari shi ma be. Shwe che mu loe mi da ni shi ma be. Mi da su ne ma diyao ka loe doa ra yi shi ta ma be. Chano ro wai, akong zong vision ni, ma shi lo mo, akong zong vision ni shi de alo ma. ไอ้ขะดาดีปะสิ่งยีเร่จ่าเนี่ยญาติจ้ะเจนเราเนี่ยเทเลนี่ก็ไม่ลงหลอกတော့อูยอเรมเนี่ยออกเทอยกไว้ปะสิ่งสุดาตันเนี่ยหลุดท่าล่ะปะสิ่งกาวยิงเปี่ยวจ่าตัวล่ะปะสิ่งอายุเปี่ยวจ่าเลยส่วนเราตะเปลี่ยนเปลี่ยนคုတ်ပြီးတော့เปลี่ยนไส้ท่าလို့ญาติอะกูอ่ะปะสิ่งกาวยิงเปี่ยวจ่าตัวပြီဒါပေမဲ့ဒီချိန်မှာဘာရှိလဲဆိုတော့တော်သေးတယ်အေးလီရှေပါလာလို့ဟာလေလုယာဟာလေလုယာတော်သေးတယ်အေးလီရှေပ
passing jay, coto dugale, calabi the king. Tropa say, Nageto, Osapchibai. Piat the king luga, a bema chatani who made all, and it draw art in ala machaware. And an eh? Jaya, a yaku, piabima. Don't go call you to a yanai chatapit. Passing the ball on it, huh? But saying that Jibo my bolo bomb, Paulo Mamhuda. But saying that Jibo my bolo ponia on Tambo Mamhuda. Deeper saying that Jibo my ponia on. Ye queen, I don't be a bogwim Mamhuda. A good Jibo my pony, they have bolo lemhobu. Jibo my bolo pony daga, Tampa Saint Giga, Jibo my bolo pony. Gio. General Tene. Dinea Mada, Eli Sheshi, Engineer Rigo, Akura 20 Babiono, Tudashi, Engineer Rigo, Jiboma Blue Hotel Soundless, flow loaded in you to ten be loud. Jiboma float Pietware, but say no ya. This case Gali, Akumada, General Malaysia Nangama, Tida Base with Yoshi, Tua Jiboma, flow loaded hotel, you go south. Yao twin engineer, Pedro. And our D twin at Pinyashemo. Hotel with Jiboma, blue flow like this. Oh, my part time, I'm like flow like that. Come at your own tea, I do. Daddy, and no more twin, yeah. Elijah, I think, against where they like. I didn't try that. Jiboma, Pasino, Paulu Yadi, Surao, Elijah, and Jacky like that. I only got chance at that. Chance I got a yak at the update. General Houdini, a mininiare automated garishi. General Sansashima, Matayala, Mataga, or Dupendua. General Arau Jana Pato Tamano Sandima Duyare. Polu Taujarechi, Daga, or Dupendua, Polu Atagashima, yet a Daga, or Dupend. Polu Matagi, ain't it a Daga, pay. Polu Atagashi, Matayo, Edaga, trees of Pendua. Gio, winning Logare, Mali, Dini Twin, Hari, as him said. Akumada. Shadra Misha Abinigo would a Konasamian and Mirate like it. Tabi made it. Don't yell down Malau Mene Piantalare. Long. And a microwave loop. All vano microwave on a duty. Do a purero tail, I mean Malau Wau dua. Did I message she? Hallelujah. Hallelujah. Akuma da Luria Twina, Eddie Nia Dia through a condone. A condone with Rua.
Pedro ko Yeshu wa pyo de nga phan so lo nga twa phan de nga phan pin ba lo me nga ye bazak ko de ha pi lo de pasan swae thauk lai de aku ma da ATM machine ni ya paw la Pedro wa ATM machine lo ayin thum sa thung ye di idea de ya idea de a long wa winyin loka de ma ayin shi la hallelujah winyin loka ma shi de ha de o a long ga byan pi lo ma aku chain ja lo ma be byan pi copy lou ni la phaya thakin ye naingan daw ma copy ma shi u phaya naingan daw ga lo a long ga original be I mean, Satan love it to like look. Moshiga, Lango Mwipi on Bione, Parobi, no visa Siariale, Lango Mwipi on the Globia, Dropian Copi Gura. She winning loca de ma jimpita. A cool lady, my baduale, Jiboma, Tani, a legini, Paula Nine Ezra, Elisha letama salugated. Elisha, Tanshendo winning or Abipialida, Dari Loduale is. Ame, Pedioga winning on it was it. Winning on it, why you pay a boy? We can be winning on it to Chuali. Ha, Piadia like Zara, a Yango, and a Yipilon, a Yango, Jangle Lone, and I will update me Pito Tena. Winning all can be though. The local lone, I will copy the eBay. Hallelujah. Winning what she did, winning on Yen and she did. Who did my patriarch is all? But saying I did, Jibo my ball up on it. Say you know who Elisha so did I develop the local sign. Say you. Throma, you buy young gowny, she de. Throma, a jang gowny, she de. Throma, pitching a sanari, she de. Did a jade ain't the hood through twas out in jade. Through low lay looked at jade. Low men loody lay in ashi. Tabby men lay. Eddie Pietana lemma. D Pietana ego. A pshe be nine, pshe shen nine, Elisha lu anil. Now think one of Halu anile. Now sondo kalama. Generally a fine shen, but the bureau. Pia the king ye. Lambiaje, winning on a piwari, Yota Tulu, Inisha Rulu, Abraham Rulu, Isa Tulu, Yago Tulu, Dilo Luri, General Bama, General Ma, General Kubuaya, a Taiwaima, Tishiba. Did I remember Tawane? Tama, a low loaded up in my chipas in it. Jet Airlines, Sura Downe, Sudan Gia, or the Gone, Ame, I'm a Piatti here to Kakama, Sudan Gia, a Pima baby, Lu Aji, Pibi Raji. Any shares you, but some machine on it. A true say I'm a mute to be ya. Any shares you, Lara. Two tena, so down be like metena. Any shares, sooner down be you, passing there, CG, ACU, Tuare, but when you're my only one harem, a teacher, Shanghai, only about one harem, Navi and ASU, Lumpy light. Lumpy. Pino, two matena, two let him as she is here, allow only my yamme to matena, good job, my yaro, see to our young light. အဲ့ဒါရောင်းပြီးအကျွေးဆက်တယ်အမေအကျွေးဆက်တာပဲတင်တာမဟုတ်ဘူးနောက်ဆက်လို့ရမယ်သူတို့ဘဝအတွက်ဘာ business လုပ်ရမလဲပါအဲ့ကျန်တဲ့ဟာနဲ့အသက်မွေးတယ်သူအတိအကျရှင်းများမင်းနဲ့မင်းသားစားဖို့အတွက်လုပ်တယ်အေးလီရှယ်ဒါပါလဲဆိုတော့ မိတ်ဆွေတွေဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြေဝတယ်တကယ်ဒီနေပေမှာဘုရားကောင်းကြီးပေးပြီဘုရားသခင်အသုံးပြုတယ်ဘုရားသခင်ဒီနေပေနဲ့ပဲတိကျွမ်းစေတယ်ဒီလိုမျိုးမိတ်ဆွေညီကိုမောင်တို့မတွေတို့ဘုရားမှာတီရှိပါစေလို့ရောက်တိုင်းကိုအားပေးခြင်းတယ်ဟာလေလုယာအာမင်နောက်တစ်ခုကျွန်တော်ကြည့်ရအောင်အခန်းကြီး9မှာအခန်းကြီး6အငယ်25 ကြာမြင့်စွာဝိုင်းထားတော့ကြောင့်ရှမာရိမြို့နဲ့အလွန်အစာခေါင်းပါ၍မြေကောင်းတစ်လုံးကိုငွေ၈၀နဲ့၎င်းပဲချန်းတပြူကိုငွေ၅ချက်ပဲချန်းတပြူကိုပတ်စံဘယ်လောက်လဲ၅ချက်ပေးရတယ်ဈေးသိမ့်များသွားပြီဈေးသိမ့်များသွားပြီအဲ့ဒီလိုများတဲ့ကာလမှာကြာမြင့်စွာဝိုင်းထားလို့အထူးသဖြင့် ရှုပ်ရစ်စစ်တက်တည်းကဘလောက်ကြာမယ်ဘယ်တော့ပြန်မလဲဘယ်သူမှမသိဘူးလော့ဒေါင်းကဘလောက်ကြာမယ်လော့ဒေါင်းကကြာအောင်မလားမကြာသေးရင်တော့ငါအလုတ်ကပြန်ဖွင့်မယ်အဲ့ဒါတွေကမသိဘူးသူမှမသိဘူးလားအားလုံးကတော့မှန်းနေကြတာပဲပြီးတော့လဲမှန်းနေတိုင်းမဖြစ်လာတာတွေရှိတယ်အားလုံးကဖျားမှာမဟုတ်တာဖျားလို့ဒါအလုံးဖြစ်နေမယ်ဆိုလို့ရှင်အားလုံးအစတွေကယောဂါတော့လာအောင်မထားတော့အခုကလူတိုင်းနဲ့မှာဘယ်သူမ
တဲ့အတွက်အားလုံးငတ်ပြီ
along kakuni. Eddie chima, a kanji chow and get thousand and nipa. No, kanji chow, kunapada, kanji chow, no, and get thousand negojia. Eli sherry, mimi a night time, at the jidu runi to tine jazz hindry. Eli shep alone, Eli shellemati. Eli shellemati. Eli shell, a condi remitent, you know, Poma, she yet in my rogin or hog, Eli shell, a comedy. Shunim you do a tati lula, Eli shell, let him be bamati you do. Piatking out, Mopovia would, what are it, no? Mudi. A cool Eli shedilla, Mudi, Eli shed, Tango Moma, at the time. Tabi me, a candy cone and a dimmer. Eli shed, Tarapia is gone, not on yellow. Tarapia may no mudiga. Manapiani, Yaku, a chain yawning, Joe Munya to Zigum with the jet, Mu Yosan, the Queen with the Janet, Shama Rimutakawana, Yaw Yali, who sends away. May Elisha, a conomati, I mean, Yote yet, a chatter nose or allergy. And I think Jobu gone. Elisha, I don't do a series like Alon, see Loma, episode one, episode two, episode three, do Alamutinia Mobu, Neflilumu, a conom series like Zalain de Bolon to Dinia Mobu. To let Pavetti Lesro, Joki and Nozo Rari to machine. I the Chanachan Nozo Laradia, Chabu Gong. I don't carca Elisiale, Pama Biorari. Joki a Piolari Hariale, the Chabu Gong. And I'll cash loan name Buddha Luad, Pammy Buluad. The Elisia Pata Biolesro, Manapian Jaina, Uroya Chu Biorapo Genea. I don't want to use Soragata. No, Pabioleso. มูยอสันตะควักกูเด้งวยตะแจ่เด้โจมม่งเนี่ยตะไส้กูเลยงวยตะแจ่ฮะสีบ่ตัวบิอะคูอะสะตรุละเท่มาชีเปะสันบ่มาเวลุไม่ย่าတော့ชิเซ่ลောက်ไปมามีกองตะลงย่าอะควักตะแจ่เนี่ยแลสันตะบีย่าล่ะบีตรุฮาเลลูยาซ้อๆจุบ่เลยอะคูเราไม่ตีတော့ดีปะสันนี่ไม่ရှိတော့อีลิเชียไม่ตีだแม้ยุติเยเปียวล่ะล่ะบีอะတော့จောက်เสียหายตัวตูบ่าลุดอเลยซ้อ เฮ้คุณเมนละเทียเมนุละเทียปะสันอ่ะมะแนบเพียนซุยมูยอสันตะขวักกูเวลุยาบิเมนุปะสันตะแจกอ่ะตะบานาเลยอ่ะเลยซอตะคาตะลีดีลูริฮาตรุละเทมาปะสันไม่ရှိတာမဟုတ်ရှိတယ်မဲ့အိတ်ပะสันเนี่ยဘာဝယ်လို့ရမှာသူတို့မသိဘာမဲ့တန်ရှင်းတော့ဝိညာဉ်တော်ရဲ့ယုတ်တည့်ရဲ့နှိုးစော်ခြင်းအဲ့ဒီရှင်းမှာရှိတယ်ဒါကြောင့်ဝိညာဉ်တော်ရှိတဲ့သူတွေတနုတ်ဘာမှာမလိုးလို့တယ်ကိုယ်တိုင်လည်းဝိညာဉ်တော်လို့
င်တော်က advice ပုံစံနှစ်မျိုးနဲ့တော့ဓာတ်ရိုက်လုပ်တယ်သူ့လူတွေအားဖြစ်တယ်လုပ်တယ် hallelujah အဲ့တော့အဲ့ဒီချိန်မှာမနှက်ပြန်နေဒီချိန်ရောက်ရင်ငွေတကြက်တယ်မင်းတို့ရှမာရိမြို့တကာဟောမှာဝယ်လို့ရပြီအဲ့ဒီခါမှာဘာဖြစ်တော့လဲဆိုတော့မသိဘူးလေဘယ်တော့ lockdown ကကမ္ဘာမှာတနိုင်ငံနဲ့တနိုင်ငံပြန်ကူးတန်းသွားလာခွင့် visa တွေဘယ်တော့ပေးမလဲမသိဘူးလေ travel တို့အတွက်အဆင်ပြေဖို့အတွက်ဘယ်တော့ထိကြကြပိတ်မလဲမသိနိုင်ဘူးလေဘယ်တော့ထိကြာမလဲမသိနိုင်ဘူး visa တွေကမှမပေးတာဒါမှမဟုတ်လေရုပ်တရဝိညာဉ်တော့မနှက်ပြန်ပြန်ထားဖွင့်လဲဖွင့်သွားနိုင်တယ်ဝိညာဉ်တော့အဲ့လိုမျိုးတစ်ခါတစ်ခါစကားပြောရင်ဟာအခါကျရင်ဟာကြိုပြောတာမဟုတ်ကွာလောက်ကြိုသိတဲ့သူဒီခါကျကျွန်တော်တို့ကအဲ့လိုမျိုးလာတတ်တယ်အေလိရှဲလည်းတောက်လျှောက်ဘာမှမသိဘူးဘယ်တော့ပြန်ပြီးတော့တကားတွေပွင့်လာမယ်သူမသိဘူးအားလုံးကပိတ်ထားတာကြာမြင့်ဆိုတာပိတ်ထားလို့အကုန်လုံးဈေးကြီးကုန်ပြီအားလုံးစတမ်ဈေးတွေမြင့်ကုန်ပြီယနေ့တင်တဲ့တိုင်းပြည်မှာအခုကြုံရတဲ့ပြဿနာဘယ်လောက်ကြာမလဲတင်လည်းမသိဘူးအဲ့လိုသူကပြောတော့ prophet တွေသွားမေးလဲ prophet တွေလည်းမသိဘူးဒါမဲ့လေဖျားသခင်နှိုးဆောင်မှုတွေတော့ရှိပါတယ်။ဖျားသခင်ကဘာကာလမှာဘာလုပ်တဲ့နဲ့ဘလို့သွားတဲ့နဲ့ဘလို့အသက်ရှင်တဲ့လဲဖျားအတန်ကြားတဲ့သူကိုယ်တိုင်ဖြစ်စီပါကြားတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်တွေအမြဲနားထောင်ပါ။ဒါကြောင့်နှုတ်ကပတ်တော်နားထောင်ခြင်းဖျားတမန်တရားခံယူခြင်းမပြတ်စေနဲ့ဆိုတာဒါပဲ။ဟောဆိုအဲ့တမန်တရားကိုခံယူပြီးတမန်တရားပေါ်တည်ဆောင်မှာကျွန်တော်ကကြောက်ပေါ်မှာစောက်တဲ့အိမ်နဲ့တူမှာ။အဲ့နဲ့အခုမနှက်ပြန်နေတဲ့ကြာရောငွေတစ်ချက်ကအခုဘာဖြစ်သွားပြီလဲ။ဝယ်လို့ရပြီအဲ့ဒါမတိုင်ခင်မှာဘာဖြစ်တာဂျားထဲမှာရှူရီစက်တကြီးကထွက်ပြေးသွားတယ်ကျွန်တော်တို့ထင်တာတော့တဖြည်းဖြည်းတဖြည်းဖြည်းရှူရီစက်တကြီးပြေးမယ်ထင်တာဗောတခါတခါကျတော့လေဝိညာဉ်တော်ကအီလိရှေကိုပေါ်ပြလာတယ်မနဲ့ပြန်နေဖြစ်မယ်ဆိုဂျားထဲမှာ24နာရီအတွင်းရှူရီစက်တကပြေးရတာချက်ချင်းပြေးရတာဘင်ဟာဒတ်ရဲ့စက်တကချက်ချင်းပြေးရတာ
Then when you know it, tua. Takali dini ayang senye de. Takali when you know it, ayang tua. 24 hour tu ayang canda awan ini. Dini senye de. Tengah time masih apa sahaja. Bama orang gue lumba ya. Hamen nasa lina ye tu. Mana pihon leca oteng ha. Cima de lori lori ya itu pi lah. Bahaya ye dia. When you know it, pun dia aja. When you know it, tua lah cia. Yang ye dia ni dah. Amin. When you know it, tua lah cia. Amin. Lu ani. เอาลูเนี่ยแต่ช่วงนี้วิญญาณมันรู้นกกระโดดมันรู้พยายามจะเอาในตัวเสียมรู้พยายามที่เห็นนกกระโดดอสิ่งนี้ดีใช่ไหมแต่ช้าอายุงใช่ไหมเจ้ตัวที่มาเลยเนี่ยลงมาเลยเนี่ยพ่อไม่สอนอะไรอาลงยี่อพยพตั้งเช่นเอาวิญญาณอพยพได้ด้วยที่นกกระโดดเนี่ยวิญญาณอพยพได้ด้วยลงมาดาวจันทร์รัวจันทร์รัวเนี่ย ยาตันติงจ้าโรจงดีใช่ไหมนกกระโดดจันทร์เล่นนกกระโดดวิ่งอาบุตรพยานเนี่ยเชิงอยู่ว่าจันทร์เอาพยานที่เขียนยี่ยี่เรามีลมอยู่มีวันเนี่ยชีวิตมันนกกระโดดอากงเทราบีโรเทวันดาหอเทตุวันดาหอเทตุริยาดาหอลูลุมยาดาหอส่วนเนี่ยเงี้ยเนี่ยจังตะกรีอาเราสามีเว้ยมาอากงมันมีจิมมันมีพี่เนาะพอลูลุมันมีไหนมาจันทร์เราเทเรมาอารมณ์มาทาราบิโม โยมมาพิจารณาในไร้ผลพิจารณาที่เป็นอะไรเจ้าเราเล่นวิญญาณธรรมนี่ไร้นาทองเลยเป็นอยู่อะไรแต่ละในไร้วิญญาณธรรมนาทองว่าไม่เป็นอยู่อะไรฮาเลลูยาพยายามแต่ในไร้เจ้าบุตรอัตตาอัจฉริยะมาลงว่าอัจฉริยะมาฮาเลลูยาอเมนอย่างวิญญาณอย่างนี้ที่นับสงโนกาลามาวิญญาณอย่างไวส์มัชชีดูลงว่ามีวิญญาณอย่างคอนเซิลมัชชีดูลงว่ามีตัวอาจารย์พิวมาเจ้าเราตัวลงว่าผลพิจารณาเจ้าเราอิสระเลยที่มาเวสันนี่ที่มาเวสันนี่ อีสักการ์ดสั่งนั่นละด้วยมาตัดทีเดียวตัวเลยทีมาเวสัยที่โลกโลกดาสันโลกสั่งนั่นละด้วยมาตัดทีเดียวตัวเลยอีสักการ์ดแต่การ์ดข้ามาเนี่ยเนี่ยเสียเราชาร์เรียหาสั่งนั่นละเนี่ยปีตัวนาฬิชิแต่การ์ดข้ามาเจ้าโน้รู้เนี่ยเนี่ยเสียเราจงกันเกียร์เรียหาแต่การ์ดข้ามาช่องเนี่ยเราจงกันเกียร์เรียหาอีเดียจามีนสัวไวน์ดาโตจังชมารีมีมาข้อมาตัวเลยและเที่ยงวีเดีย วิตามินบุรีอะพามาไม่ใช่หรอกพี่ๆการเข้ามาช่องนี้เราอยู่กันเกเรฮะตอนที่4 hour ด้วยมาแต่เปียงด้วยเลยจำนี่ได้มาวิญญาณไอ้ไวส์โลนี่วิญญาณเราเล่นเปียงบุรีโลนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาช่วงนี้ดูกระเป๋าจะแข็งจีลิซันเนี่ยจะมาได้จีอ่ะสอยอ่ะสอยดราม่ายาสุดสุดด้วยสองคนอ่ะแข็งจีคนสอยจะแข็งจีเชื่อกูด้วยอ่ะแข็งจีเชื่อแข็งเงี้ยจีมาแต่พอเอลิเชียดิอัตตาก็อัตตาเชนซีโดตุงเอี๊ยมีอยู่คอยเต็มที่เอ็นดูเอ็นด้านนี่
ဒီကနေ့အစာခေါင်းပါရကာလောက်မှာလိုက်ပြီတပြည့်လုံးလိုက်ခုနှစ်နှစ်ခေါင်းပါလိုက်မိဟုတတိပေးထုံမိမ့်မှသည်ဖျားသခင်ကြီးလူစကားကိုနားထောင်သဖြင့်အိမ်သူအိမ်သားနဲ့တကွထားယူဖီလတီပီ၌ခုနှစ်နှစ်နေလေ။အရေးကြီးတာတော့အေးလိရှေးရတော့ဘေမြို့သွားဆိုတာမပါဘူး။တချို့ဟာတွေလည်းအဲ့တိုင်းရှိတယ်။အရေးကြီးတာတော့ဒီမှာဆက်မနေနေတော့ဆိုဒီမှာမနေနဲ့အဲ့ဒါအရေးကြီး။ တခါလေကြောက်လေအကုန်မပါဘူးလေအကုန်မပါရင်လေအရေးကြီးတာဒီမှာမနေနဲ့ဆိုဒီမှာမနေတော့ရင်ကိုကောင်းကြီးဖြစ်ပြီဟာလေလုယာတချို့ကြတော့အဘယ်မှာသွားမှာလဲဆိုလားအဲ့ဒါကြောက်တခါကြောက်လေပရောဖက်ကမဖွင့်ပြနေတယ်မှာမပါလာအောင်မပါတော့အဲ့အပိုင်းတွေပါလေအတိအကျတော့ဒီဘာပဲပြောလဲတဲခိုရွေးနေနိုင်တော့တဲ့အရေးကြီးအစင်ပြေတဲ့နေရာတနေရာအစင်ပြေရာလေးတစ်ခုလို့ဒါတော့မလုံးနဲ့တော့ဒါတော့မလုံးနဲ့တော့အကျန်
တဲ့နေရာတနေရာသွားလောလောဆယ်တော့ဒီမှာတော့ဆက်မနေနဲ့တဲ့ရှုနေမျိုးသူကိုဒီမျိုးမှာဆက်မနေကိုသိချမှာတယ်အဲ့ဒါသူကဖီလတီပီအထိရောက်သွားတယ်ခုနှစ်နှစ်အဲ့မှာသွားနေတယ်အရေးကြီးတာတော့ခုနှစ်နှစ်တော့ပြန်မလာနဲ့ဟဲ့ငါချံပါသွားပြီလားမသိဟဲ့ဟာငါချံနှမျောစရာကြီးငါချံဟိုအိမ်လေးမပြီလားမသိဘူးမရှိတော့ဘူးထင်တယ်ခုနှစ်နှစ်အဲ့ဒါကိုစိတ်ကူးမရင်နဲ့ထားခဲ့ဆိုထားခဲ့ပြီးသွားတယ်ဒါပေမဲ့ခုနှစ်နှစ်ပြည့်တော့စိတ်ကူးပြန်ထည့်ရတယ်ဟာလေလုယာသူကစိတ်ကူးပြန်ထည့်လို့ရတဲ့အချိန်ရှိတယ်ထုတ်ရတဲ့အချိန်ရှိတယ်အဲ့နဲ့ထည့်ဆိုတဲ့အချိန်ပြန်လဲလာရောဘယင်ကိုသွားတောင်းတဲ့အချိန်ကွတ်တိဖရာကွတ်တိချိန်ပေးတယ်အဲ့ချိန်ကဂေဟာစီနဲ့ဘယင်နဲ့စကားပြောနေတဲ့အချိန်ဂေဟာစီကတင်ပြနေပြီဂေဟာစီကကျွန်တော်ဆရာအေလီရှဲပြုတဲ့နမိတ်လက္ခဏာတွေမှာအမြင့်ဆုံးကတော့ကျွန်တော်မြင်ဘူးတဲ့တဲမှာအမြင့်ဆုံးကတော့ဘာလဲဆိုရင်တေတဲ့ကလေးပြန်ရှင်တာနော်တော်သေးတယ် तू ကလိုရင်းတိုရှင်းမဲ့ချုပ်လိုက်တယ်အရှိကြီးပြောရင်အဲ့အခန်းက तू ဆူတောင်းတာမရှင်ဘူး तू အရင်ဆဆူတောင်းတာအဲ့ကလေးကိုမထသွားဘူးကလေးက
เนาะตอนแม้ตัวก็โลยิงตูชินชุบไล่ตาเนาะอ่าเอลิเชียเตยได้กะเลถ่าตาตะเกณฑ์เนาะอาชีพย้อนยิงเอลิเชียไอ้กะเลโหสุดาวหมดตะเป้โหอิญหลุดตาเกียซีอ่ะอิญสุดาวอ่ะสุดาวน่ะกะเลเปลี่ยนมาถ่าอ๋อตีเลยดีไดแม้ซัดตีเลยไม่เอลิเชียสุดาวมาถ่าตัวอ่ะอ่าเนี่ยตัวอ่ะอกုံอเปี้ยสงตะติไข่เนี่ยตูเนเน่ออกเลยดิเนาะอ่าตัวตะวะตะเป้ชุบไล่ตาเนาะเกียซีอ่ะอะแล้วจ้าเนาะดิเอียเกียซีอ่ะดิเอลิเชียนอกไ
they can now what majuta to change out of Pama job, Pelta, Pacame Bar, so Elisha Sudano, a dash in a came by. To Sudano, a clean machine out of my bar. And an air Elisha, a young Dutty candidate chain, a mutamia, a pitcher, or connipido, piano. What do you know? Connanisura, Homa Piolo, Shinidwani, and I ate that they can get a little alma. Though the Dutty can chain a quaddy door, a connanija, the Gali Elisha, connanisu, connanibe. I connanija, and look what he told me, Elisha and Ninjamamina. That meant that how we piano like door. Elisha ate a pipe at you, Juro Mumina, Tabimele, Elisha, pure a connaniquati, Lilo Lida, Homa Papitualizo, Piale Lao. ကလေးအကြောင်းတက်တေခဏတူကလေးအကြောင်းဖြစ်နေတက်တေခဏတူကလေးထားဟာတဲ့အဲ့ကလေးပဲတဲ့ခုနှစ်နှစ်ဆိုတာကလေးကရုပ်ပြောင်းသွားပြီကလေးကရုပ်ပြောင်းသွားပြီခုနှစ်နှစ်ဆိုတာကလေးကကြီးသွားပြီခရီးကြီးကဘာညာတွေ့တာလဲအဲ့ကလေးပဲဒီပါတယ်ကျွန်တော်ကြီးကခရီးကြီးကမိသားစုဖွဲ့လိုက်လို့ဖြစ်မယ်เนาะအဲ့အချိန်မှာ ดาแม้ไอ้นัมเบอร์ดีกว่าดิပြောလိုက်လို့လည်းဖြစ်မှာเนาะဟာไอ้နัมเบอร์ကဘယ်လောက်ဒီချန်ဆိုတော့အဲ့အချိန်မှာဘသူကတန်း3ရတယ်ဆိုတော့ဂီယာစီးကတန်း3ရတယ်ဟာငါတို့တဲခဲ့တဲ့အိမ်ပဲငါနဲ့အေးလီရှေကိုဖိတ်တော့ငါတို့သွားတဲခဲ့တဲ့အိမ်ကလေးမရှိလို့တော့မှငါကလေးရဖို့အတွက်တော့ငါတော့မှစူတောင်းချက်တင်ပေးလိုက်သေးတယ်เนาะအဲ့ကလေးအဲ့ကလေးရဖို့စူတောင်းချက်တင်တာလေဂီယာစီးပဲအဲ့ကလေးတေလို
ဒီ အမျိုး သမီး ရာ ဘာ ပြန် ရ လဲ ဆို တော့ အခန်းငယ် 6 မှာ အခန်းကြီး 8 အငယ် 6 မှာ ရှင်ဘီရင်သည် မိမ့်မ ကို မေး၍ မိမ့်မ လဲ တက်တေ ခံ ဤ ထို အခါ ရှင်ဘီရင်က သူ ၏ ဥစ္စာ ရှိ သမ्या ကို၎င်း ပြည် တော် က ထွက် တော် နေ မှာ စ၍ ယခု တိုင် အောင် သူ့ မြေ၌ ဖြစ် သမ्या ကို၎င်း ပြန် ပေး စေ ဟု မိမ့် တော် မူ လျက် သူ ၏ အမှု ကို စောင့် စီ ခြင်း က အရာ ရှိ တစ် ယောက် ကို ခန့် ထား တော် မူ ၏ တဲ့ မေ လူ တောင် ခန့် ထား တယ် ဟေ ဒီ အမျိုး သမီး ကို တေချာ တာဝန် ယူ နော် တဲ့ ဒါ ကြောင့် advice ရှိ တဲ့ သူ ရှိ တဲ့ အခါ မှာ ဒီ အမျိုး သမီး က ပြန် လာ ပေမဲ့ ကောင်းကြီး ရ တယ် မဆုံး ရှုံး ဘူး အောင်မြင် ခဲ့ တယ် ကျွန်တော် ဘာ မှာ ဘာလို့ လဲ ဝိညာဉ် တော် ရဲ့ လမ်း ပြ ခြင်း ဟာ တကယ် အရန် အရေးကြီး တယ် ဆို တာ နား လေ ရ တယ် တကယ် လို့ အဲ့ မှာ သာ ဆက် နေ ဒီ အမျိုး သမီး ဟာ မွေးမှာ အခု က ပြောင်း နေ တယ် ဒီ ဥစ္စာ တွေ ကို တတိ တော် မ ရ အောင် ထား ခဲ့ ရ တယ် ဆက် တ ငန်း ငန်း ဖြစ် မှာ ပဲ ဘာ သူ မဆို နော် ဖုန်း တွေ ဘာ ကြီး ဆက် ပြီး မေး မှာ ပဲ ဟာ ခြေ နေ ကောင်း တယ် ရ လား ငါ ချမ်း ငါ ရ အမေ ဒီ အမျိုး သမီး ရ တော့ ဘာ လဲ ဖျားသခင် လူ ကငါ ့ ကို ပြောင်း ဆို တဲ့ အခါ မှာ ငါ ပြောင်း လိုက် တော့ မယ် ငါ အဲ့ မှာ သွား နေ လိုက် မယ် ငါ အဲ့ ဒီ ညမှာ သွား ပြောင်း မယ် ဆို တာ ဘာ ဖြစ် သွား လဲ ဆို တာ ပြန် လာ တဲ့ အခါ မှာ ဒီ မြေ က မဆုံး ရှုံး တဲ့ အဖြစ် ကို တိုင် တော့ business လုပ် ဆရာ မလို့ အဲ့ ဒီ မြေ က နေ ဖြစ် သမျှ အတီး အနံ တွေ အကုန် ပြန် ရ တယ် ကို တိုင် တော့ လုပ် ဆရာ မလို့ လား ဖျားသခင် ကောင်း ကြီး ပေး တယ် တချို့ အလုပ် တွေ ရ တယ် ကျွန်တော် တို့ က တစ်ခါ တည်း ဘာ ရွေး ချယ် လဲ ဆို တော့ ကို တိုင် လုပ် ရ တာ ရွေး ချယ် တယ် ဖျားသခင် တစ်ခါ တည်း ကို တိုင် လုပ် ဆရာ မလို့ ပဲ ကောင်း ကြီး ရ တာ လေ လုပ် ပေး တတ် တယ် hallelujah အဲ့ခုနှစ် နှစ် လုံးယုံကန် ရတာ ကို ကြိုက် တယ် ရှုံး ငါ မရှိ တော့ ရင် ငါ လုပ်ငန်း တွေ ရက် သွား မှာ ပေါ့ ဖျား ထား ရတယ် တခြား တရား ကို လုတ် ခိုင်း လိုက် တယ် ပြန် လာ တော့ အစင် သစ် ပြန် ယူ ခိုင်း တယ် hallelujah ဖျားသခင် ရဲ့ အကြံ အကောင်း ဆုံး ပဲ ဝိညာဉ် တော် ပေး တဲ့ အကြံ အကောင်း ဆုံး ဒီ နောက် ဆုံး သော ကာလ မှာ ခေါင်း ပါး ရ ကာလ ကြီး ကို ကဘာ စေ လွတ် လာ လိမ့် မယ် ကြိုက် စား တတ် တဲ့ အကောင် လာ လိမ့် မယ် ကြိုင်း ကောင် တွေ လာ လိမ့် မယ် အဲ့ဒီ ကြိုက် စား ခြင်း တွေ ကဘာ ကို ရောက် လာ ခြင်း ဟာ ဘာ လာ ပြီ လဲ ဆို ရင် ဖျားသခင် ရဲ့ အကြံ ပေး ခြင်း တွေ လာ တော့ မယ် ဝိညာဉ် တော် လာ တော့ မယ် သင် တို့ က ဝိညာဉ် တော် ရဲ့ အတန် ကို တေချာ နား ထောင် ပါ အာမင် အရင် လို ပဲ ဆက် နေ မယ် အရင် style ပဲ လုပ် မယ် လို့ လုံးဝ စိတ် ကူး မ ခြင်း ပါ နဲ့ ဒီ ချိန် က ဝိညာဉ် တော် လမ်း ပြ ခြင်း က အရေး ကြီး ဆုံး မယ် ကျွန်တော် နောက် တစ် နေရာ လေး ကို ကျွန်တော် ကြည့် ရ အောင် ကပ္ပဦး ကျမ်း 47 မှာ လဲ အဲ့ တိုင်း ပဲ အဲ့ဒါ တော့ ယောသပ် ဖြစ် တယ် အေလိရှေ က တော့ ကပ္ပဦး အေလိရှေ က ဓမ္မ ရာ ဆို ရင် စတုတ္တ ဆောင် အခန်းကြီး 4 အခန်းကြီး 6 အခန်းကြီး 9 အခန်းကြီး 10 နော် တောက်လျှောက် तू आ तू ရဲ့ ဖျားသခင် ဝိညာဉ် တော် ရဲ့ counsel ဘလောက် အရေးကြီး တယ် တွေ့ ရ တယ် ဒီ မှာ လဲ ဒီ တိုင်း ပဲ အဲ့ ဒါ က တော့ ယောသပ် ဖြစ် တယ် ခန်းကြီး 47 အငယ် 19 မှာ
Sorry, Sakumo, Lisa Kubiora. No, can you Lisa de Angel Lisa Nekuma? Sabauga, Tamodia, Telone, and Ya, Lumiazwa, Sutai, Maji, Drana, O Miado Jow, Maji, drop in Nidri. To my ill Padrialis or Yotaka. Quo Lisa Nitip Nangama, Combajin Yau Lalimi. Never to Palo Lesolution. Nangango, Tun Nangango. Sabari suit habu to teach a mari. Sabari suit. A teacher to teach a mari. Hey, Sabari on her way out. Sabari on her way out to teach a mari. Hey, come on. Pana right him to do her. A kind is Lisa Shema. Connepalo, a group you and Shidimia, Jacob, Suyong, Murona to Tali. Murpa Winji and Leruna Yado Jacob, Mur a Titi Roma to Tali. Ha, do a long teacher. Home your team, your home your team, your home your team, your Yandija Yandija. Generally, Timashi Dure, Alon Hang, we jane a better begins. I have a Bassam, my baby loga in my needle, Mayava, Tajam General Ham, we jane a better de Pia Lambia, and think you will do by any attemali, a gowns on Seattle winging over. Winging on empty what is your that? And around Jamutakea. Around Takadum Takaya. At that second and a TV, a pay a money gay. Janet Satondica, Eguruma, John Lowari, be a town jar. May you ever want a child dying let them and dying limit out? May you ever want? Time me any your daddy, Bama, the Madadano. Tanying hello, Sabu Tapu Labu. Tanaying along to she la down at tea. To see what loaded. To see what loaded. Tanaying along to she la down at tea. To do the night idea. Tanshan no winning on the night. Jota a pounding a jamatuya, Dijema. To ye a dika main counselor got Holy Spirit. Winning no abe do piagira. Gio. Winning no piagin no good light it. Counsel. T counsel ye. Nama, Ludia Paran la Don is raw. Tanying and Loa, Haru Zabali beep and Haru Miru, Timangaru, Luke beep and Haru, Luke Haima. Paduri la Don is all. Ego to Tapi Loa la Don. Todid, Pamama thing, Edu Tarama. Winning on empty water to him, yeah. Nea be like who was in honey. Thrunia be, Tanying and Lunama, Tanying and Loya Ekat here, Pasan, Yodalati, I go yoga. Oh, young dang businessman, or the businessman, Jabu Gon, General Kima Machida. Oh, did it. General Kima, she, Time General Imagine, Eddie Payday Chini, Dinitiniama season on Hallelujah. Timashi, we are your tap, your day, a painting at the machine. Ame, Chiomia, Chiom, General Sinsaji, your tello Luda, she, Dinit, Tiamma Machada, two letter go yoga. Akua, see why it is, Tiamneti of Pia inside Manalo, Taikai, she, Mumu, she, and Mumu, Kabama, she. Majotam Yan Ying Lima Pishinwala. Is it a Lulu Pishinwala? The Nying and Lumia Chuwaja, Jota Ekat Ekongyo. T businessman to get dangerous, but not to get business. Chelsea are gone a businessman. Dilulu, Hallelujah. Ela Umia Luria, winning all Matimemian beauty. Kabama Chelsea account on businessman. Kabama a chandas on Lurita, a chandas on. Kabama Chanda Ridu Miaibe, millionaire, billionaire, she, T billionaire. Nying and Louis Trivajin or Trulet Yalam Luna Max Sugabado Kabama Shijar, Bill Gato, Kabama Shijar Ayano Chanda Jar. Time at Ruha. The Nying and Luna Trushima, but a tenna down on a bomb pillow. Nying a paying a meme Oxubado was we Anna Rebian Villa Yaram, you must do out your the Lulunga. The Nying and Lunga. Anna Len Webjonker, the Nying alone to Shila, the Nying alone a barmachido. The Razor Lemishido, Pussel Lemishido, Ye Lemishido. I don't want your letter by one, your tape by one, hello. Eddie Yota got Pemate Larale. I shan't know when you know Shatin. I don't win you know Shimali. A council advised she. A council a chanty she. When you know she a lot of pinaria, a yamian on it. When you know. A yandy long business at daily to take same one in Zabu, yeah, to deny the higher, the roji. Amen.
Amen. ဒါပေမဲ့ तू တေးသေးလေးတွေညာနေစားတယ်လေ။ तू စိတ်ဝင်စားတာအကြီးကြီးတယ်။ဒါပေမဲ့တေးသေးလေးတွေညာနေပေါတိဖာအိမ်မှာအရင်တင်ပေးတယ်ရောသက်ကို။ပေါတိဖာအိမ်မှာတအိမ်လုံးအပ်လိုက်ရရောသက်ကို။ဟာပေါတိဖာအိမ်မှာတင်ပြီးမှထောင်မှာတင်ပြီးတယ်။တထောင်လုံးရောသက်လက်ထဲအပ်လိုက်ရထောင်မှာလည်းဥဆောင်တယ်ခေါင်းဆောင်လုပ်တယ်။အဲ့ဒီကနေဘုရားသခင်ကကြိုက်သွားပြီ။သူ့ကိုဘေးကိုခေါ်ဝိုက်တယ်ဆိုနန်းတော်ကိုခေါ်ဝါပြီ။နန်းတော်မှာလည်းမီတင်ကတနားရီလောက်ပဲထိုင်တယ်။တနားရီလောက်လည်းမီတင်ထိုင်ပြီးတော့ပြီးသွားရောသက်ကနိုင်ငံရဲ့ခေါင်းဆောင်ဖြစ်သွားတယ်။တနားရီအတွင်းမှာရောသက်ကိုအာဏာလွှဲပြောင်းပေးလိုက်ပြီ။တနားရီလုံးမင်းစီရင်လိုက်တော့ဝိညာဉ်တော်ထံလာတဲ့ပညာဘလောက်မြင့်လဲညီကိုမောင်တို့မတို့ဝိညာဉ်တော်ထံဘာတွေကိုဘေးပညာတွေကိုကျွန်တော်တို့ရှာမှာလဲဝိညာဉ်တော်ကဒီနှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ကျွန်တော်တို့သင်ပေးတယ် तू သိတ်ကောင်းမြတ်တယ် तू သိတ်ကောင်းမြတ်တယ်ကျွန်တော်တို့ဒီနှုတ်ကပတ်တော်နဲ့ तू သိချသင်ပေးနေတယ်ဒါကြောင့်တစ်ခါခါမှာကျွန်တော်တို့ကခါနန်ပြည်မှာရှိတဲ့ဂျိုင်းယန့်တွေကိုကြည့်ပြီးတော့အထင်သွားကြည့်တတ်တယ်ငါတို့ကသူတို့ရှိမှနှံကောင်လောက်ပဲရှိတယ်ငါတို့ကတေမှာပေါ့ငါတို့သွားတိုက်ရင်ငါတို့ထိမှာပေါ့ငါတို့ခံရမှာပေါ့ငါတို့ကဘာမှမဟုတ်တာငါတို့ကတေးသေးလေးတွေငါတို့ကတက်မှမတက်တာကိုကိုကိုသိအထင်မသေးနဲ့အဲ့ဒါဝိညာဉ်တော်ကိုစော်ကားတာခရစ်တော်အပြစ်ခံနေတော်မူလို့တတ်ဆွမ်းနိုင်တယ်အဲ့ဒါဝိညာဉ်တော်ကို respect ပေးတာဝိညာဉ်တော်ရဲ့ဘိတ်သိက်ကို honor လုပ်တာ hallelujah hallelujah ခသိန်းတော်မူလို့တတ်ဆွမ်းနိုင်ရင်ခသိန်းတော်မူလို့သင်တတ်ဆွမ်းနိုင်တယ်အာမင်အာမင် hallelujah ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်ဘုရားသခင်ရဲ့ counsel ရောသက်ဟာနိုင်ငံကို counsel လုပ်လိုက်တယ်အခန်းကြီး47မှာကဘာဦးကြီးရ47မှာအခန်းငယ်38မှာဖာရောမင်းကဘုရားသခင်ဝိညာဉ်တော်ကိုရယူတယ်ဤကဲ့သို့သောသူကိုအဘယ်မှာရှာတွေ့မည်နည်းဟုကျွန်တော်မျိုးတို့အားမိန့်တော်မူ၏ယောသတ်အားလည်းဘုရားသခင်သည်ဤအမှုအလုံးစုံတို့ကိုတင့်အားပြတော်မူသည်ဖြစ်၍တင့်ကဲ့သို့ဉာဏ်ပညာနှင့်ပြည့်စုံသောသူမရှိတင့်သည်နန်းတော်အုပ်ဖြစ်ရမည်တကယ်လည်းနန်းတော်တွေမှာဝင်ကြီးတန်းခံလိုက်ပြီသူဒါအမြန်လေဒီနေ့ထောင်ထွက်တဲ့တဏှာကြီးလောက်အတွင်းမှာ तू ကဝင်ကြီးဖြစ်သွားပြီတနိုင်ငံလုံးရဲ့နန်းတော်မှာဝင်ကြီးဖြစ်မျိုးတွေနဲ့ပတ်သက်ပြည်နယ်တွေမျိုးတွေဝင်ကြီးလောက်ရတာမဟုတ်ဘူးနန်းတော်ရဲ့ဝင်ကြီးဖြစ်သွားပြီ Prime Minister ဖြစ်သွားပြီတန်းခံလိုက်တာဘာလို့အရန်ကြိုက်လို့လို့လဲဝိညာဉ်တော်ရဲ့ပညာကိုအရန်သဘောကျလို့ဘလောက်ကောင်းလဲဝိညာဉ်တော်ရဲ့ advice ကဘလောက်မြင့်လဲ Hallelujah အဲ့နဲ့ဖာရောကဘာပြောလဲဆိုတော့မင်းမဲ့အုပ်ချုပ်တာပိုကောင်းပါလေငါအုပ်ချုပ်ရင်မွေးနေဦးမယ်မင်းမဲ့အုပ်ထုတ်လိုက်တာပိုကောင်းပါလေယောသတ်လက်ထဲအပ်လိုက်တယ်။ယောသတ်ကတိုင်းပြည်လုံးကို9နှစ်လုံးမခေါင်းပါအောင်ထိန်းသွားနိုင်တယ်။တနိုင်ငံလုံးထမင်းမင်္ဂအောင်သူထိန်းသွားတယ်။အဲကြောင့်လူတွေကဘာပြောလဲဆိုတော့ကိုရောအရှိမကျွန်တော်တို့အဘဲကြောင့်တေရပါအန်တတိတဲ့။ကျွန်တော်တို့မှာပတ်စံမရှိပင်မဲ့တဲ့။ကိုရောအရှိမကျွန်တော်တို့ဘာကြောင့်တေစရာလူသေးလဲတဲ့။ကိုရောအရှိမကျွန်တော်တို့တေစရာလူလို့လား။ hallelujah hallelujah လူတွေကနိုင်ငံကအဲ့လိုလာပြောတာယောသတ်ကအားလုံးကရက်ွက်ထဲမှာတရင်ပြန်တယ်ဟေ့ငါတို့ခံပါမလားငါတို့လက်ထဲမှာပတ်စံမရှိဘူးစားစရာမရှိတော့ဘူးငါတို့9နှစ်တောင်မှခေါင်းပါခြင်းကကြံသေးတယ်ကြံသေးတယ်9နှစ်တောင်ကြံသေးတယ်ဒါနဲ့အားလုံးကတယောက်နဲ့တယောက်ပြောကြတယ်ဟဲ့ဒါမှရောသက်ရှိပါတယ်မစိုးရင်ဆမ်းပါလားရောသက်ရှိပါတယ်ဟဲ့မစိုးရင်ဆမ်းပါရက်ွက်ထဲမှာအားလုံးကရောသက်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 အဲ့ဒီလိုဖြစ်နေတာဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ရောသက်ကတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့ advice နဲ့တွားလို့ပါအာမင်နောက်ဆုံးဖာရောဘုရင်တော်မှမိစ္ဆာပရောဖက်တွေကိုတကယ်တော့အီဂျစ်ကနေနဝိစ္ဆာပညာမှာအမြင့်ဆုံးပဲသူတို့နားမှာမိစ္ဆာပရောဖက်တွေမာခုပညာရှိတွေအများကြီးရှိတယ်ဝိစ္ဆာအတက်သုံးဆွဲတွေအများကြီးတယ်ဒါပေမဲ့ဒီလူတယောက်ကိုမှသူမသုံးတော့ဝိညာဉ်တော်ကိုရတဲ့သူကိုသူအကြံပြုခိုင်းတယ်လမ်းပြခိုင်းတယ်ဝိညာဉ်တော်ကိုရတဲ့သူကအကြံပြုရတယ်ဟာလေလုယာဟာလေလုယာဝိညာဉ်တော်ကတကယ်ကောင်ဆလာပဲအာမင်ဟာလေလုယာကမ္ဘာဦးကျမ်းအခန်းကြီး26မှာလေဒီတိုင်းပဲဘာဦးကျန်26အခန်းငယ်26ကဘာဦး26အခန်းငယ်26ထိုအခါအဘိမလက်မင်းသည်အဆွေတော်အဟုဇက်နှင့်ဗိုလ်ချုပ်မင်းဖီကောလာတို့ကိုခေါ်၍ဂေရာမြို့မှဣဇက်ရှိရာသို့သွားလေ၏တကယ်တော့အဘိမလက်မင်းကဣဇက်ကိုမောင်းထုတ်လာတာဣဇက်ကိုသူမောင်းထုတ်လာတာအခုတော့သူဗိုလ်ချုပ်တွေဘာတွေနဲ့တခါတည်းခေါ်ပြီးတော့ဣဇက်ကိုသွားတွေ့တယ်သူတို့ဘယ်တော့ကောင်းလဲဣဇက်ကိုလာတွေ့ရတယ်ဘိုးချုပ်မင်းဖီကောလာရဲ့အဘိမလက်ဘရင်ရဲ့သူ့ရဲ့မိတ်ဆွေအဟုဇက်ရဲ့
not the reality business man deal. Isakale, Tenodi, Nago, Mim Jimmy, Ninto Bima, a page out. La Jadani, Minunga Bala Shalu Dale, Minunga Mount Gerali, La Media. And I can't necessarily my Todurua, Tara Piadi, Timba Mashiro Mujango, Naru di, the Timian di Chiwi. Luden of Lau Jodale. A beam lap men on my Joda in General Paja. General Manaji is a name. Amen. And again, that's a name, Kuma. Naru di Tim Matimakai. How many are you young people long of your love? Amen. How did you Matimakai? Jesu go da ye, you wait. Jesu go da you wait. Ni was so, look like the needle. Then know the Naru go up your Yahoo. Naru to pet, tent to pet, Napataro di. This I could tell you made that up with us. A day be ya. Isaka Pojo Mohofu Isaka sit to Yemahofu Isaka millionaire Tame Fileti Piga Abimala Minga Isako Mount Oke Tame now so nole Hamapia Pure Naru di dines at wine, Naru Nang and Siwa Pialim Naru Nang and Siwa Tilip. Narunanga is a shiro ye, the delay, and Narunanga, see why you taunt a go. Naru is a jigu perido mayau. Naru is a go, Pian Pauma, and Pietomesu, isn't a Pianduia. Pianduia. Hallelujah. Deep prophecy kapao yaulali. Is a ga, businessman millionaire. Is a ga, politic at the mamma hope. I'm a politic at the mariga, is a go pian shahari. The prophet future pit. Kabama, million nego, politic at the map, Pian Shabido, Mimbe Pian Usama, Pian Koali, and a papito is raw. Pian Labido, the Lukoai, Tupian La Shah, Diluria ha, Mapipu, is a lama pime, is a nepiashi need. And a kang and nasane Konema, is a galley, then also a kang and nasane kuma. Naru meung ma thikai bu. Meung ngaru aniya ma pyu. Da ba mae le aku ngaru tissa pyu ya. Taru izat ko nya pe la. Izat ye advice ko taru lo la bi. Kha nge 30 ma izat di taru apho sa taw pwe ko lou yi atu sa taw ja yi. Ema taru covenant lou ja de. Ji yon no. De ge win yin on ne pi wa le tu ne tu covenant lou de. Naru atu tu lou ya naru atu tu patain yin phwe lai ya naru jan tu ri naru ma lou daw kwa baitai shi tu ne yan tu daw ma lou ne aniye shi baitai shi tu ne pu paung kaung ji phit de baitai shi tu ne twa ma pyan ne ko si bwa pyat lai baitai shi tu ne pu paung lai kaung ji phit lai jesu pyu lai baitai shi tu yan ma phit bae ne jesu pyu lai baitai shi tu aniye ma pyu bae ne jesu pyu lai kaung ji phit lai da jaw abraham pyo yi da min ko du ma aniye pyu lo ma ya u le taru me twa abraham ta wo me wa Abraham Dow Piancora and Nangam. Hallelujah. A kange. Don't let him. Tony night. John is a journal de la vie. Mimi do the year night. She do it, John Joseph. Ha la vidima. You know, Isaka, she do it. She trotted. And a bimaladua, light looted. I didn't Nangama, she did. She do in the Maria, light looted. Hatangaru hunger. See why you like Yanga. Now, so no Isako can't hope light. Isaka le Malu. A menu lojan as you were. I met who knows on all. Is a lemasure. She lay up in Haya woman, Matida. The room Matida, she drink as she trot out her fool. Is that a tear she trot out the room made? Nine and Gongji Pitta, the kid and no, nine a me jijam ho. Is a la nina lo Gongji Pitta. Around the room made. Around Gongji Shinjibo, ain't a mount of light. I'm a dog out. A good old pian corn hard. Corn hard or is that the bed she got to that. Chalu do no meow, no? Is a big day. Is a ya big day goose at Harry the bed, do that on you. What I'm doing on Janoma Biodato, hallelujah. What I'm doing on says out, Hamaya. And I'm about to realize all. She do jump with her, toy ringo, she bam you can marry, toy jump toy and I did on yogo. Bear a she bam you who, she need I all. Twin lead the deed. To my part realize all, bear a she bass, right? Yes, I get. Is that do the she drinia? She be and twalari. ဒီတကုံထွက်လာတယ်ဒီနေ့မှာဒီနေ့မှာတိုင်းပြည်မှာအစ်ဇက်တွေလိုနေတယ်တိုင်းပြည်မှာအစ်ဇက်တွေလိုနေတယ်ဟာလေလုယာယူနိုက်တက်စတိတ်ကလည်းအစ်ဇက်ကိုလိုနေတယ်ကျွန်တော်တို့လည်းဒီနေ့သင်ဘဝမှာလည်းအစ်ဇက်ကိုလိုနေတယ်
Amen. Jesus ka businessman. Dame anointed. Tu shi de niyan ma kaung ji phit de. Dame chano ru di ma shin ni ku maung no ma mya. Anointed man ko chano ma phe yin. Damo phya thakin khan na de kaung ji shi tu phe yin. Chano ru wa ma an niyan shi de. Tu wa ta ke financial ne patat bi advisor phit de. Financial advisor. Alo pyo chi yang financial counselor, financial advisor. Hallelujah. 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 Dame di ma shin ni ku maung no ma mya. Tain ha baitik khan tu so yin bdu ne ma yan ma phit de. A chain dai yin baitik khan tu a be anai ya twa de. Chan sa pyo bi da marana nai ngan ye daga ma nai wu de min no o de. A chain dai yin tin me nai twa lai me. Tain ha baitik khan tu phit pho be lo at de. Phaya ne mhat aw tat shin phaya a shi ma phyaw mat daw tu phit righteous man ti yaw ni ne yet di. Phaya shin a tin an aw wae kaung chi pe ma te ja de. Na Abraham pyo me ya righteous man cha min lo ngan a long kaung chi phit pi be. Abraham lou ni tamya a long wa to bwa de. Tu ta Isaac lou ni tamya a long wa to bwa de. Amen. Amen. Hallelujah. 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 Chano kaung chi phit me lo yong chi de. Chano tin ngan sa de ro chano nau yet di ma be no. Chano sat lai me. Ba lo so a chain chano mya yi chan di da phit de twat di a set pi ko sat twa me so yin. Ha no di ma. Di ma she tu ri ya ma pi se ma pi chan de u so chano di ba. No. Da di ma shin ji ko maung no ma mya. Chano atat ta ma phaya thakin ye lan pya chin. Winyin no piwa de maiswe ri ye lan pya che winyin no ye lan pya chin ha chano ru amu ro ne be ma le lu at lo chano ri ye alou chano ri ye ngwe ji chano ri ye di ni mi ta su ye aya khat thing a lo ma tan shin daw winyin no ha ta ke shin bin phit de lo tu nya pi ba tu nya pi ba lo yaut dai a pi ne di nok ka bat daw chano di kong chouk chin ma de yaut dai ma ma phya shin athu athu kaung ji pi ba si a lo chano ne athu thu sak ka ya aw hallelujah hallelujah